I ddechrau, gai diolch Rob am yr esboniad, ond mae angen gwneud y datganiad recordio Zoom. Bydd y cyfarfod yma yn cael ei recordio ar gyfer cofnodion ac efallai ei ddarlledu ar-lein yn hwyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr, neu rwan. Iawn, diolch yn fawr iawn. Sgwn ni symud ymlaen i'r eitem cyntaf, sef ymddiriadau am absenoldeb. Anwen? Mrs Sarah Hatto. Iawn, diolch yn fawr. Sgyn rhywun ymddiriadau eraill? Agwys. Datganiadau'r cadeirydd, gynnau rhyw 2 neu 3 ers yr awdurdod dwytha. Dwi'n gwybod o tro dwytha ni gyfarfod, dwi'n cofio sa'n grybwyll bod Neil Martinson wedi ymddiswyddo. Dwi'n meddwl na hwn ydy'r awdurdod llawn lle allwn ni gadarnhau bod Neil Martinson wedi ymddiswyddo. Mae'r Llywodraeth wedi derbyn ei ymddiswyddiad o ac yn mynd i ddechrau broses o ail benodi ar ôl yr etholiad. O gynnyn nhw bryderon o ran dechrau y broses o benodi aelod newydd yn cynrychiolu'r Llywodraeth yng nghanol yr etholiad, lle fysa un gweinidog yn dechrau'r broses ac efallai un arall yn gorffan. Felly fydd y broses yn mynd dechrau tan yr haf, sy'n golygu fyddwn ni un aelod yn brin tan, wel, yn debyg fydd hi'n glan gia diwedd y flwyddyn mwy na tebyg. Nawn ni adal chi wybod fel fydd hynna'n datblygu. Mae Banau Brycheiniog wedi penodi prif weithredwr newydd, Catherine Mealing Jones, felly da ni'n dymuno'n dda iawn iddi hi yn ei swydd newydd ac yn ei llongyfarchu. A hefyd, mae yna newidiadau yn Gwynedd, mae David Gibbard wedi cael ei benodi yn brif weithredwr, felly da ni'n edrych ymlaen i gydweithio'n agos efo nhw yn fuan, a dwi'n siŵr byddwn ni'n cael cyfarfod hefo yn ystod yr wythnosau nesaf, so dwi'n edrych ymlaen at hynny ac yn dymuno'n dda iawn iddo fo. Ar nodyn mewnol, mae Joe Worrell, pennaeth HR yn gadael ni ar ôl 17 o flynyddoedd. Felly, pob lwc i Joe ar ei ymddeoliad ac diolch yn fawr iawn iddi am bob peth mae wedi gwneud i'r awdurdod dros y blynyddoedd. Mae wedi gwneud gwaith da iawn ar y rhannu. Dwi'n meddwl bod ni gyd yn gweithio'r agos efo'i sawl gwaith ac yn ei edmygu hi'n fawr. Diolch yn fawr iawn. Yr eitem nesaf, dydy o ddim ar yr agenda, ond camgymeriad ydy hynny. Da ni wedi sôn am roi'r cyfle i'r prif weithredwr wneud datganiad, felly dydy yma am mi fydd o rhywbeth rheolaidd sy'n digwydd o hyn ymlaen. Emyr? Ia, pwrpas y slot yma di jyst ydych chi fel aelodau fyny efo chydig bach o bethau weithredol, felly a'i syth iddi. Nes i gyfeirio tro dwytha bod yna 2 brosiect SMS, sef yr Afonedan a Uwchwyrfau, yn dod i ben, maen nhw'n bellach wedi cael eu cau yn ffurfiol. Dwi'n meddwl bod yr aelodau wedi derbyn fforddiant ar be oedd y cynlluniau yna yn ei cyflawni ynghyd â cynllun live hefyd yn diweddar. Mae'r un prosiect newydd wedi cael ei gymeradwyo, sef cynefinoedd cynaladwy amaethwyr mowddwy. Mae un o'r swyddogion prosiect wedi cael ei cadw ymlaen i weithio ar y cynllun yna. Hefyd, adrodd ar y datblygiadau ymhen y pas, fel ydych chi'n gwybod, da ni wedi gyrru symud ymlaen efo trefniadau debyg iawn i llynedd. Chydig bach o newidiadau yn y ffordd ac yr amseriad y trefn gwahanol, so mi fydd yr trefn yma yn 7 diwrnod yr wsos tan yr Hydref. Ac oherwydd hynny, dydy mae'n bosib i werthu permits 6 mis fel ni'n arfer gwneud, felly fyddwn ni'n ail ystyried hynny yn yr Hydref ar gyfer permits. Ynghyd â'r cynllun traffig ehangach, chi gofio mae yna ymgynghori wedi bod, ac mae Cyngor Gwynedd ni wedi gofyn i ni baratoi papur i'w tîm arweiniol i ystyried rhaid y cynllun yn ei gyfanrwydd, sef gwerth 27 miliwn ymlaen ar gyfer y Levelling Up Fund. A mae ceisiadau yna yn gyrru mynd i fewn erbyn diwedd mis Mehefin, so mi fyddwn ni'n gweithio'n agos efo Gwynedd a Chanwy yn gobeithio yn gallu symud ymlaen efo'r cynllun yna. Cais Hardship Fund, mae'r 3 parc cenedlaethol yng Nghymru o'n yn gymwys ar gyfer yr arian o Llywodraeth leol yn cael ar gyfer yr Hardship Fund. So mae diolch mae Dafydd Edwards yn gwneud dipyn o waith ar rhan y 3 parc yn sicrhau bod ni'n cael mynediant i hwnna, a da ni wedi cytuno
Rhyw fath o amlinelliad o be byddwn ni yn gwario yno fo, am hynny cynnwys bethau fel staff ychwanegol, sbwriel, glendid ac yn y blaen yn y safleoedd ni. Mae'r swyddogion tymhorol yn benodol ar gyfer leni bron i gyd mewn lle. Mae yna swyddog cyfathrebu digidol wedi cael ei penodi wedi dechrau wrthos yma. Mae cynnwrthwydd mesydd parcio mewn lle, a hefyd mae yna 5 forden tymhorol ychwanegol, a da ni'n cweit i gorffan broses recriwtio ar gyfer hynny, ond mi fydden nhw yn y bythefnos nesaf. I hein chi sydd yn trafeilio trwy Penrhyn, rach bod chi wedi gweld sgaffolda ar y prif adeilad, a mae paneli solar rwan wedi cael ei rhoi ar y to, a mae'r gwaith yna wedi gorffan. A mi fydd y to yn cynhyrchu 40 kilowatt o drydan bob dydd. Mae hynny ddigon i redeg y swyddfa, ac mi yna beth bynnag dros ben yn mynd i batris yn y swyddfa, a unwaith fydd y batris yn llawn fydd o'n mynd i'r grid. Felly mi fydd o yn arbediad tymor hir ac yn rhan o'n targeda ni efo carbon. Mae arian tirfeddau cynnaladwy Sustainable Landscapes ar gyfer llynedd wedi hawlio i gyd bellach, sef 1.7 miliwn. Mae yna gynllun gwerth 900,000 wedi cael ei gymeradwyo. Da ni'n wedi derbyn y llythyr i ddechrau eto, ond mae yr un prosiectau a nath i roid ymlaen i chi yn y gweithgor yn gynharach yn y flwyddyn. Mi fydd plastan y bwlch yn debygol agor ganol fis nesaf, ac yna yr ysgwrn ganol i ddiwedd mis Mehefin. Dyna ni, diolch yn fawr. Diolch Emyr. Dwi'n hefyd groesawu yr tîm o'r swydd archwilio. Diolch yn fawr iawn i chi ddod ata ni. Gyda ni Euros Deg, Nick Selwyn, Matthew Edwards a Sioned Owen, dwi'n meddwl, os dwi'n gweld pawb ar y sgrin yn iawn. Croeso ata ni a edrych ymlaen at eich cyfraniad chi nes ymlaen. Diolch yn fawr. Gawn ni'n ymlaen at statgan at hawl i'r cyhoedd holi. Dwi'n meddwl bod yna eitem dod mewn, Iwan? Na, does neb wedi codi cwestiwn. Ia, diolch i fawr. Datgan diddordeb, sgyn rwy'n angen datgan diddordeb mewn unrhyw eitem heddiw? Dwi'n gweld neb yn codi enw, a codi law, a gweithio iawn, diolch yn fawr. Felly, sgwn i'n di'r cofnodion os gwelwch chi dda, eitem 4 ar tudalen 4. Sgwn i'n fynd trwy ddyn gywirdeb gyntaf, tudalen 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ac 11. Eith rwy'n gynnig bod nhw'n gywir, os gwelwch chi dda? Edgar, gynnig bod nhw'n gywir? Rwy'n eilio, a nhw'ch chi gyd dangos drwy codi llaw las. Elwyn a John yn eilio, so chi codi llaw las, os gwelwch chi dda, jyst i gyflogi. A mae hynna wedi'w gario, diolch yn iawn. Oes yna unrhyw fater yn codi o'r cyfnodion? Os fasach chi yn cael gwarad eich dilog glas, os gwelwch chi dda, os na ydych chi eisiau codi rhywbeth o'r cyfnodion. John? Owain? Edgar ag Owain, ydych dilog chi fyny hefyd? Diolch, Mr Cadeirydd. Jyst am wylod tudalen 6, eitem 2, lle mae yna gyfeiriad bod gan y Prif Weithredwr roi bryderon ynglyn â'r adroddiadau diweddaru. O'n i fel yn eisiau dweud wrthych chi cyn y cyfarfod, o'n i'n bach yn bryderus a doedd yna ddim eitem penodol ar yr agenda hynny. Dwi jyst eisiau, hynny dwi'n llawn bod ni ddim angen diweddariad gyn y Prif Weithredwr bob tro, ond dwi'n meddwl bod ni angen cadarnhau y bod y hawl na i roi eitem fel ar yr agenda yn y dyfodol, rhai sicrwydd yna gyn y Prif Weithredwr. Ie, mi fydd yr agenda, dwi'n meddwl, jyst wedi bethio tro yma nathon ni. Emyr, dwi'n mewn?
Ie, dwi'n siŵr fydd Anwen yn nodyn o'n i gael o'n sefydlog ar y template ar gyfer yr awdurdod. So, just ymwneud bod o ddim yna lle. Diolch yn fawr. Edgar? Ia, da ni di, nes i golli chi ar y sgrin efo'r arwain. Lle da ni wan, ar 5, ia? Ar yr materion codi ar cyfnodion? Ia. Ydych chi wedi darfod hwnnw nes i'n dal? Na ddo, na ddim gwyd. Mae Brian hefo i law. Ydych chi eisiau codi rhywbeth ar cyfnodion yn Edgar? Na, eisiau dod i fewn ar ôl y materion gwybodaeth o'n i'r sgal, please. Oce, iawn. Brian? Thank you, Chair. Yes, page 4, item 1.3. I think we have been notified about this, but I think it would be worth having it reiterated what the Minister's response was. Pasio fi ddod i fewn, Cadeirydd. Ie. Mae Wyn di cylchu'r ymateb i'r aelodau. Os da chi ddim di dderbyn o, gadwch ni wybod. A hefyd mae o ar agenda gweithgor nesaf mwyn trafodaeth. Ond yn fras, oedd hi ddim yn awyddus i wneud yn byd mor hwyr mewn tymor lle hefo etholiad ar y gorwel, lle ond oedd gen i ddiddordeb mewn gwybod be fasen ni'n wneud hefo pwerau ychwanegol tasen ni'n cael nhw. Felly dwi'n meddwl bod rhywbeth ni drafod ac i adrodd yn ôl iddi pen gawn ni gyfle. Neu pwy bynnag fydd y gweinidog erbyn hynny wrth gwrs. Ysdyn nhw'n iawn, Brian? Thank you. Yes, I just thought it would be sensible to have that recorded in the minutes of this meeting. Yeah, thanks, Brian. Diolch yn fawr. Os oes 'na byd arall yn codi ar cofnodion, gawn ni fynd ymlaen i'r eitem 6, rhybudd o gynnig gan Cynghorydd John Pugh. Edgar? Mr. Ke, o'n i wedi gofyn sy'n gyda ni fewn ar ddiwedd 5, ia? Eisiau gwneud cynnig ydw i ar rhybudd o gynnig rhif 6. So ni wedi cyrraedd esboniad cyn wneud y cynnig i aelodau gael gwybod y stori gyd, lle? Iawn. Di'n iawn? Iawn. Wel, dwi'n erbyn y cynnig yma ac be sydd yma ydy, dwi eisiau chi fynd i, sa chi'n mynd i tudalen 76 heddiw. Mae o'n dangos yn glir yma. Mae o'n 76. Yn gyhyd i 76 fan. So rwy'n gyhyd o. Oes. Oes, mae'n deud yma yn CC45. So chi'n darllen hwnnw. A wedyn mynd i dudalen 106. Dwi'n 103 wan. 106. Mae'n paragraff 19 ac 20. Mae yna siarad amdano fo yn fanno. A wedyn, da chi'n mynd i 113, lle mae o'n deud yn penderfyniad bod ni'n cael grŵp tasg i edrych ar enwau Cymraeg a llefydd. Ac da ni wedi aelodau o'r grŵp yna ydy Cynghorydd Judith Humphreys, Elwyn Edwards a Galwyn Gruffydd. A dwi'n meddwl bod o y warthus bod ni yn dod â bethau hyn i fyny ymlaen, bod ni wedi pasio bethau fel i weithio ar be oedd y gair dwch. Pilot efo'r Comisiwn yr Iaith Gymraeg, a bod y pethau'n mynd i ddod yna fel bod nhw'n dod efo'i gilydd a dod nôl i adrodd i'r awdurdod. Rwan, oedd beth ar Nation rhywbeth neithiwr oedd. Lle mae'n edrych? Reit, bod y cynghorydd Roberts yn deud bod, wel yn Saesneg oedd o, National Park told to ditch. Wel, dwi'n mwyn un cynghorydd na aelod ddeud wrth ni be'n neud, da ni'n trafod a pasio bethau. Ac wedyn sag Sinig yn deud, na ryw dorri di dod o'r coed ydi o, wedi sylweddoli bod yna lecsiwn ar y gorwel a bod isio penawdau papur i cael ei alethol, dwi'n gwybod. Ond y cynnig ydy
bod ni yn pasio eitem 6 am ymlaen i rhif 7. A gadael i'r pwyllgor drafod y pwyllgor sydd wedi cael ei benodi drafod gyda dod yn ôl i'r parc. Gael o fewn hyn, Tom, mae gynna i gynnig i'r rybydd. Dwi'n meddwl i fod yn democrataidd mod i'n cael rhaid y cynnig ymlaen, felly dwi'n cynnig mod i'n cael rhaid y cynnig ymlaen. Ac explainio i Edgar, to. Mr Gray, yn ôl y rheola, mae gennym fi hawl i wneud cynnig bod ni'n pasio hwn i rhif 7. Dyna di'r cynnig, os a eilydd sy'n beth arall, dwi'n neud o'n democrataidd, dwi'n mynd deitha chi bod eich chi pasio fo gofyn dwi. Diolch yn fawr. Diolch i'ch dau. Iwan, arweiniad i ni? Mae'n ddrwg gen i. Mae'r hawl gyda wneud cynnig a un o'r cynnigion sy'n gyda cael ei gynnig ydy bod ni'n symud ymlaen i'r mater nesaf yn busnes yr Awdurdod. So mae'n dibynnu wrth gwrs os eiliad, os ydy hwnna'n cael ei eiliad neu beidio. Os na eiliad i cynnig Edgar i gychwyn efo. Tim yn eilio cynnig Edgar. Phil? Yeah, I was only going to second it because I too oppose this on grounds of principle and practicality, and we should wait for the report from our group. Thank you. John, dwi'n derbyn dy bwriad tu ôl dy gynnig i. Wrth gwrs, mae'r drefn mewn lle yn barod i drafod hyn, lle mae gyda ni grŵp craffu wedi cael ei sefydlu. Sorry Wyn, os gadw dim iawn ar hyn, gan bod wedi cael ei eilio wan, mae gan John yr hawl ymatab i'r cynnig sydd wedi dod ger bron, cos fo sydd wedi cynnig gwreiddiol. Felly mae gen i hawl i roed ymatab llawn, a wedyn bydd y mater yn mynd i bleidlais. Oce, John, ymatab? Ie, diolch yn fawr i chi. Ie, diolch i rhai yn chi sydd yn gefnogol i fi roed yr cynnig yma ymlaen o'ch blaen i chi. Cynnig ydi o, mi ddoth y gweithgor yr iaith fel edodd Edgar wrth gwrs, ac mi gynniges adeg ynny a mi dditach chi sy'n rhaid o ddod i'r Awdurdod. A felly wrth gwrs dyna beth dwi wedi gwneud rwan mwyn gwneud penderfyniad. Mae'n broblem enfawr, mae'n lawer iawn o newidiadau wedi bod y parc. Enghraifft, y bwlch groes wan wedi mynd yn Hellfire Pass, Pistyll Maes Glasen 720, Hellfire ac mae Dol Hir wedi mynd yn Long Meadow ac yn y blaen. Faint o hyn fedra ni ddioddau. Dwi ddim eisiau bod yn hypocrite a deud bobl eraill be'n wneud, seg ydy ni'n neud o'n hynny. Mae'n statws yr iaith wedi newid llawer iawn sy'n ei gemlynedd dwytha fel Awdurdod, a mae rhaid i ni arwain o'r blaen a cryfhau'r iaith a rhoi stop ar yr enwau newydd yma. Achos mae gen yr enwau, yr hen enwau yma, brodorol yma, mae gen yna hanes cyfoethog tu ôl yr enwau yma. Ac unwaith ni'n colli nhw, da ni wedi colli nhw am byth. Felly, mae gen ni un o ti cynnig, mae gen ni fel mae Edgar eisiau gwneud, sef mynd o fo i weithgor, ac i weithgor, ac i weithgor. Cael arbenigwyr wedyn ac rhanedigion i fewn, costau wedyn, edrych fewn i'r sefyllfa, mynd o fo i weithgor wedyn, ac i gweithgor, ac yn neud dim byd yn diwedd. Neu, da ni'n gwrthod wrth gwrs, neu, dwi'n teimlo fod i'r unfed awr ar 20 ar yr iaith Gymraeg, ar enwau lleoedd yma. Os ydym mynd i adael o'r hir, da ni'n mynd i golli nhw. Felly dwi'n cynnig fod ni yn pasio hwn heddiw, dyfodol yr iaith, dyfodol yn pobl ifanc, dyfodol yr enwau lleoedd sydd gyda ni yng Nghymru. Ytrach na fod rhywbeth ni'n darllen o lyfr wyddo. Enghraifft, mae Wlwrw, Ersog, os ym sôn am Ersog dyddi yma, Wlwrw ydi o'r plant yn gwneud gwaith, prosiect ar fo, ond yn gofyn dwrs yma hwnna, Ersog. Ond ym sôn, ond ym sgwennu dim byd. Mae o'n marketing tool y medra ni ddefnyddio. A dwi'n gobeithio, dwi'n gobeithio gael cefnogaeth chi heddiw i symud hwn ymlaen. Diolch. Diolch John. Dwi'n... Mr Cadeirydd? Cynnych dy mewn, Edgar. Mae'r...
mewn adroddiad nes ymlaen, mi ydyn ni'n cael yn camol am lywodweithiant da yn yr awdurdod. Dwi'n meddwl, sy'n gwneud penderfyniad o'r maint yma, sylweddol yma, heb adroddiad llawn. Dwi'n meddwl, byddwn ni'n yn ysgeilus o'n cyfrioldebau fel awdurdod i fod yn deg. Dwi'n meddwl bod ni'n dod i'r un lle os da ni'n methu bod ni'n cael y drafodaeth yma lle, ac yn bendant mi fydd hyn yn cael ei drafod yn yr bwyllgor craffu sydd wedi cael ei sefydlu gyda ni i edrych ar y broblem yma. Ac dwi'n meddwl dylai fel rhywbeth sy'n cael ei wneud wedi ddwys ystyried cyn i ni symud ymlaen yn wneud o. Edgar? Ie, jyst eisiau cloi o'n i cyn i ni fynd i bleidlais li. Mae'n dweud bod yn fawr o'r 20 hefyd ac bod y Gymraeg yn bwysig wel, pam fod y datganiad o li mi angen un beth bynnag cael ei wneud yn Saesneg yn unig. Neithiwr. 9:38. Dwi fodlon mynd i bleidlais, Mr Cadeirydd. Ai jyst gywiro hwnna, mae Edgar wedi rhoi... John. Jyst i gywiro'r enw. Mae Edgar wedi mae'r Awdurdod yn o'r coed yn dweud rioed, mae'n aelod i'r Blaid Blynyddol i gychwyn, a wahanol iddo fo sy'n aelod o Blaid Cymru. Dydy hwn i fi yn pleidiol, dwi ddim eisiau dweud politicaidd o gwbl. Ac hefyd, beth bynnag mae'r pres o roi fewn, dim o fi sydd wedi sgwennu hwnnw o gwbl. Os ydy'n pres Saesneg mae'n sgwennu fewn. Cadeirydd, gai ofyn cwestiwn. Ydyn ni'n cael sôn o gwbl am y pwyllgor sydd wedi bod ac yn aros ar y gweill i drafod yr enw y Cymraeg yma? Os gynnydd, mae'r drafodaeth, mae'r rheola'r drafodaeth ar yr cynnig yma, sef yr cynnig sydd wedi ganneud gan Edgar yn eitha clir, mae fod yn un cyfyng. Wedyn, os di'r cynnig yna yn methu, a wedyn bod ni'n mynd ymlaen i drafod eitem yr cynnig John yn llawn, wrth gwrs mi faswn ni'n mynd i cael y drafodaeth yna. Ond mae'r drafodaeth yn fod yn eitha cyfyng ar yr cynnig sydd wedi cael ei wneud gan Edgar, sydd wedi cael ei eilio. Felly, dwi'n meddwl, be fyswn ni'n gynghori ydy bod ni'n cael y drafodaeth efo symud ymlaen, a dyna'r cwbl ar hyn o bryd. Os di hwnna methu, gawn ni drafodaeth llawn ar gynnig John. Iawn. Da chi eisiau mynd, Iwan, ti'n awgrymu mynd i'r bleidlais, mae gen i 3 enw arall eisiau dod mewn. Ie, wel, dwi'n meddwl bod dydy'r rheola sefydlog ddim yn caniatáu hynna. Mae cynnig Edgar, mae gan John hawl ymateb i hwnna. A mae gan Edgar hawl cloi hynna. A dyna ddiwedd y fatar ar y cynnig sydd ger bron gan Edgar rwan. Bydd y dwylo eraill sydd, bobl eraill sydd eisiau dod i mewn, yn cael cyfle i ddeud i barn os di cynnig Edgar yn methu a bod ni'n symud ymlaen i drafodaeth llawn cynnig John. Oce, iawn. Gai fynd i'r bleidlais felly, os gwrwch chi dda. Cyn mynd i bleidlais, gai ofyn mae yna 3 llaw i fyny, sef Edgar a IF, dim Edward. A oedd eich di Thefyd Wyn, ond ti wedi tynnu fo on. So gai ofyn i'r dwylo yna ddod i lawr cyn bod o'n mynd i bleidlais. Diolch yn fawr. Reit, gawn ni fynd i'r bleidlais. Ydych chi eisiau defnyddio'r dwylo glas am y bleidlais? So, pwy sydd o blaid cynnig Edgar? Does rwy'n llaw las, Cadeirydd? Iawn. Dwi'n meddwl yn yr amgylchiadau yna felly, mae well bod ni'n... Gofyn. Hwna di llaw las? Na, oce. Dwi'n meddwl bod o well gofyn, a mae'n llawer iawn cliriach yn dydi. Oce. Iawn. Ti am ofyn, Iwan? Wel arfer, oedd e'n cadw'n cofnod o'r sut mae'r bleidlais yn mynd, ond does gennau'n problem. Ti eisiau mi fynd trwy'r enwa? Dwi'n meddwl yna, dyna fasa'r peth gorau wedyn, fyddai'n gydru cadw, a fyddai'n gydru checio fan anwen wedyn yn y saff, bod ni'n gytun o'r ffigurau. Os ai drwy'r enwa fel maen nhw yn yr rhaglen ymlaen i fan hyn, sef Freya gyntaf sydd ddim hefo ni, Elwyn. Cynnig Edgar ydy bod ni yn mynd ymlaen rhyw saith, ia? Ie. Ie, dwi o blaid y cynnig yna am y rheswm bydd hwn yn cael ei drafod o llawn yn y pwyllgor sydd gyda ni wedi sefydlu beth hwnna.
Alwyn? Erbyn. Anwen? Blaid. Judith? Sy'n pigo fyny hynna, Judith, be dy bleidlais ti? Sori, sgen ti'n... Dyd y meic ddim yn gweithio. Owan. Clywed wan yn dan. Oh, sorry. Dwi'n experimentio. Yn erbyn. Edgar? O blaid. Elfed? Erbyn. John? Yn erbyn. Gethin? Diolch yma hyd y gwela i. Phil Capper? O blaid. Dwi o blaid. Ifor? O blaid. Hapus â chi weld hwn yn trwy'r broses democrataeth. Brian? I'm in favour of Edgar's motion. Tracy? O blaid. Sarah, dim ddehiro do, dwi'n meddwl. Do. Tim? O blaid. Owain? Fatal. Iawn. Be di'r canlyniad hynna, Iwan? Mae cynnig Edgar wedi gario. Ocê. Felly, da ni'n symud ymlaen i eitem nesaf. Diolch yn fawr. Oce, diolch bawb. Dwi'n meddwl yn bwysig nodi y bydd hyn yn mynd i gael ei drafod mewn pwyllgor wrach sy'n bach mwy addas na drio penderfynu neu penderfyniad ar y maint yma. Ond dwi'n meddwl bod tra mae'r awdurdod yma'n bodoli bod enw'r Wyddfa Eryri yn berffaith saff. Ga'i symud ymlaen felly i rhif 7. Iwan? Taflen gweithredu. Diolch Mr Cadeirydd. Ar dudalen 13 mi welwch chi bod ni'n cynnig bod ni'n dileu yr eitem yna o'r daflen weithredu. Ar dudalen 14, mae gennau ddiweddariad pellach ar yr manifesto ieuenctid Europac mi welwch chi mae'n y diweddariad, mae'n dweud disgrifiad swydd ar gyfer swyddog ieuenctid yn cael ei baratoi. Mae'n wedi cadarnhau mi gath yr disgrifiad swydd yna i drafod yn y tîm reoli dydd Llun. Dilyn trafodaethau yn y tîm reoli, mae yna angen addasiadau i'r swydd disgrifiad a bydd o felly'n cael ei ailgyflwyno ar frys i'r tîm reoli. A wedyn bydd o'n cael ei symud ymlaen i'w sgorio. So, mae yna ddatblygiadau yn y maes yna. Ac wedyn, yn yr un modd, mi welwch chi ar dudalen 16, rhif 7 yma taflen weithredu. Mae'n cyfeirio at y diweddariad uchod ar yr awdurdod ar 10 o Ebrill sef yr un dwi newydd adrodd ar. Felly mae'r diweddariad yna'n berthnasol i'r gweithrediad yna. Dyna fo. Iawn. Diolch Iwan. Rhywbeth yn codi o'r eitem 7? Ac oes, iawn, newch chi ddangos bod chi'n cefnogi yr argymhelliad gwelwch chi dda. Drwy ddefnyddio llaw las. Diolch yn fawr, hwnna wedi gario. Diolch Iwan. Gawn ni felly symud ymlaen i grynodeb ar archwilio blynyddol. Pwy sy'n cymeryd hwn ar ran y swyddfa archwilio? I am Chair Nick Selwyn. Good morning, welcome. Thank you, Chair, and thank you for inviting myself and Eros to the meeting this morning to present the findings from our most recent round of audit work. I'll briefly run through
some background information on this particular document, because it's the first time that we've published an annual audit summary to the authority. You probably previously received an annual improvement report, so we've tried to update and reflect some feedback we've had from public bodies on the quality of the information we provided to try and make our audit outputs a bit more public facing. So the intention of this particular document is to bring together in one place all the findings from our programme of audit work that we've recently concluded and published. So it doesn't provide the full detail of all the audit outputs, rather it just summarises the key issues that we feel are important that members see and brings it together in one place so you get a sense of what we're reporting both nationally and locally that are of relevance to the national park. So in terms of the content of the report, it's got three key findings or three key areas that it touches on. Firstly, it provides a very short summary of the audit of the authority's financial statements from 2019-20. Secondly, it provides some information on how well the authority discharged its responsibilities under the local government measure 2009 in respect of improvement planning and performance assessment. And then finally, it captures the findings of our Wellbeing of Future Generations examination, which looked at the development of the National Park Management Plan and Cynlluniriri. In addition, as well as the local information, we also provide information on national studies that we've completed since we last reported to the authority. And there were two that I think would be of particular interest to members that we would draw your attention to. One looking at the effectiveness of local planning authorities, which was published in 2019, and this touches on the work of the National Park. And the second one, which was published in October of 2020, is around commercialisation in local government. We know that Welsh Government is very keen for national parks to develop their approaches to commercialisation, and we feel that this particular report has lots of useful information will help the park consider how it wishes to go forward with its commercial activity. As I said, all of the local outputs have previously been reported to the authority, and this is simply a summary of the key findings. And the final part I would draw your attention to, members, is that the report also identifies the work that we plan to undertake in 2020-21, which was a review of resilience. And that's the next item on the agenda, item 9, resilient and sustainable services in the National Park. Happy to take any question members may have on the annual audit summary, or if you prefer, move on to agenda item 9 and deal with those together. Diolch, Nick. Os gyda rhywun cwestiwn yn codi o item 8? Edgar. Ia, un cwestiwn, sylw sgynna fi ddweud gwir ar tudalen 22, lle mae'n dweud cysgu allan yng Nghymru, problem i bawb, cyfrifoldeb i neb. Fes i gael hwnnw sos dwytha, lle sy'n wedi cael yr un dolgella drwad, ond mi eith ar y apel, dwi'n siŵr. Ond dwi'n meddwl bod eisiau cadw bethau fel mewn cof. Diolch yn fawr. Diolch, Edgar. Tim? Sy'n cwestiwn bach ar tudalen 19. Da ni'n sôn am yr stats ar ran y cynllunio, a da ni'n dweud bod un allan o pob 20 yn cael ei wneud gan aelodau yn erbyn cyngor a swyddogion. Sut mae hwnna'n cymharu? Does gen i ffigur i cymharu hwnna? Da ni'n wneud pethau'n hynna, neu da ni'n cydymffurfio sut y fath o lefelau phawb arall? Nick? If I deal with the first question in terms of the rough sleeping report, just to note that we are going to be following up on that particular piece of work in this current financial year, so we will be providing an update. And yes, the member is quite right. This is an important topic that does cover all areas of Wales. It's often seen as an urban problem, but we know through our work that homelessness hits every area of the country and can impact rural areas as much as urban ones, and if in many ways is more challenging in a rural environment than it is in a city. On the second one, on how the authority compares, I would suggest that the members consider the report published by Welsh Government, which brings together all 25 planning authorities' performance, which will allow you to judge how well yourselves operate against others. I don't think from memory that the National Park is particularly out of sync with other authorities, and its performance generally is pretty good, but I don't have the detail to hand, I'm afraid. Thank you. John, ti'n gwybod? Sgynna ddim yr ystadegau i law ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl yn y chwarter dwytha, oedden ni o ran cyflymdra, oedden ni just yn fyr o 70% o ceisiadau fewn 8 wythnos, dwi'n meddwl, neu
17 yn ymwneud â ddymol, sydd yn byr o'r targed o 80, ond wrth fel da ni gyd dal yn gweithio adra, mae o ddim o'r hyd drwg, a mae o yn sicr yn mynd yn gwella, mae wedi gwella yn sylweddol dros y blwyddyn yma. Diolch. Os oes i'n cael atab i cwestiwn te, mae anfon ymlaen i'r aelodau? So, byddai'n beth eitha. Oes, dim problem. Diolch yn fawr. Yn iawn, Tim. Diolch yn fawr. Gen rwy'n cwestiwn arall ar eitem 8, neu fel arall ni symud ymlaen i eitem 9. Felly, rwy'n ni agos iawn, os llun ymlaen i eitem 9. Is that you again, Nick? Yes, Chair, myself and Eros will present this item if that's okay. Yes, thank you. We've got a short presentation that we've brought together for members, which will hopefully contextualize and summarize the key findings from this particular piece of work. So I'll ask Eros to share screen now, and I'll wait until that's up before we go into it. Oh, there we are, it's already there. Could you move on to slide 2, please, Eros? So I think what we want to do with this presentation is to give a bit of background to members about the work of Audit Wales, what we undertake, why we've undertaken this particular piece of work, and then run through some of the key findings, and then just conclude and provide members with an opportunity to provide us with any questions or observations you may have in terms of what we're presenting to you. Just for background, our annual plan as an organisation sets out 3 key aims for ourselves. And that's to really focus on 3 things when we undertake our audit work. And this pretty much covers what we try to achieve through this particular review of resilience. First, we look to assure people that public bodies in Wales are spending money wisely and using the resources they have available to deliver the services they have responsibility for. Secondly, we seek to try and explain how public money is being spent and the challenges that you face as an organisation in delivering your services. And thirdly, we try to come forward with proposals for improvement that allow you to develop and hopefully inspire you to change and improve how you provide services. Can you move on, please, Eros? This has been probably the most unusual year that I've certainly been working in the public sector, and no doubt for yourselves as the National Park. And I think 2020-21 has been a challenging environment for pretty much everyone who's been involved in public service delivery. Unsurprisingly, Audit Wales has tried to reflect the unique position that the public bodies have faced and how it's undertaken its work. And one of the things that we've tried to do this year is deliver our program of work to support you to deliver what you need to do in terms of your core services and your core activities. And that's been achieved through a number of ways. Probably the biggest thing that we undertook was something we called the COVID Learning Project, which was aimed at the main public bodies who provide services in Wales to understand their experiences in responding to COVID and how they were using those opportunities to shape, change, reform, review, and improve the services that you provide. And we were really grateful for the work that the National Park has undertaken, working with us to understand the impact locally within Snowdonia and how those services that you provide were being shaped by your experience of responding to COVID. And through our learning programme, we identified a number of good practice examples that we've shared widely across Wales and elsewhere for others to learn from. And we just listed a couple of examples on the slide. Could you move on, please, Eros? In addition, at the end of February, beginning of March, we also undertook what we called our COVID Learning Week, where we published a range of outputs focused on different sectors within public. And that included a specific video that captured the work of Snowdonia. Emma participated in that, and we were really grateful for his time and agreement to do that. It also includes officers from Pembrokeshire Coast. And this brings together in one place around 20 minutes of information on how you as organisations learned your way through the pandemic, what you've taken away from that you're using to streamline and improve your services, and the opportunities that this presented. And this resource is available on our website if members are interested in looking at it. But again, just to thank Emma for his participation in that exercise. Can you move on, please, Eros? In terms of resilience then, why have we selected resilience? Well, we felt, given the situation that you were facing as an organisation, understanding how resilient you were was essential to enable us to judge whether you were well placed to respond to the challenges you faced. And this particular graphic is part of the research we undertook for our review, and it brings together some information collated by the New Zealand Resilience Organisation. It's a national body set up by the New Zealand government in partnership with the Australian government on the key issues that you need to think about in terms of how you create a resilience organisation. And it's got 3 key things that they sort of focus on.
One is around leadership and culture. Do you have the right leadership and a good working culture to be able to respond to challenges you face? Secondly, do you have good networks and relationships? Do you work well with others? Are you integrated in how you respond? Do you have the right resources in place? And finally, do you have a good plan that allows you to respond to changing situations on the ground and allow you to tackle those unforeseen problems when they arise? Can you move on, please, Eros? In terms of how we've used that information, we've distilled it down into a headline question that we sought to answer in our review, and that's looking at how well the National Park was managing its resources to secure its short and long-term resilience. And we distilled those sort of 13 areas into 5 core themes that we felt better reflected work of the authority. We looked at your finances, we looked at your governance and decision-making arrangements, we looked at your workforce, your major assets, and then we looked at your business continuity plans. Can you move on, please, Eros? In terms of the methodology, we published a terms of reference for the authority, and we discussed that with senior managers. But I just want to draw out the sort of key things that we undertook in terms of bringing the evidence together to allow us to make a judgment. We obviously used our previous experience and knowledge of the park to get a good contextual understanding of your work and what you do. We reviewed a range of key documents that really give us an insight into your plans and how you responded. We interviewed and held focus groups with officers and members, and that was incredibly important for us to get a real feel for how you were managing on the ground. We also undertook a very short survey with all staff and members and had a pretty good response rate. Around a third of officers and members responded to the survey. And then finally, we produced a draft report and provided that to the senior managers in the park to discuss our conclusions and amended in light of their comments. Can you move on, please, Eros? And just as an overall conclusion, I think we would say that the authority responded very well in the pandemic. But what it did highlight is that you have some challenges in the longer term that you need to think about to improve your resilience and sustainability. And Eros will now run through some of the key findings from the 5 areas we touched on, and then we'll conclude and open it up to questions. Okay, Eros? Thanks, Nick. Bore da. Cyn mynd mewn i'r canfyddiadau manwl, y pwynt gyntaf i wneud, dwi'n meddwl, di ystyried y cyfnod da ni wedi bod yn edrych arno fo a be mae hynna'n golygu. Dio ddim yn rhyw wyddor fanwl, a mae o'n amrywio wrth gwrs mewn gwahanol gyd-destuna, ond yn gyffredinol, mae'n debyg sa'r mwyaf bobl yn gweld tymor byr fel y flwyddyn neu 2 nesaf, tymor canolig wedyn rhywbeth rhwng 2 a 5 mlynedd, a tymor hir wedyn 5 i 10 mlynedd ac yn bell tu hwnt. Mae Nick wedi cyfeirio at gwestiwn cyffredinol yr archwiliad a'r ffocws gennym ni ar gydnerthedd hir dymor, ond mae'r gwirionedd da ni wedi cyffwrdd ac ystyried y tymor canolig hefyd. Felly be ydy tymor canolig a hir dymor i chi? Wel, pwrpas gwneud y pwynt yma di mwyn nodi'r cysylltiadau efo'r cynllun statudol da chi wedi fabwysiadu'n ddiweddar. Cynllun Eryri wrth gwrs yn cynllun 5 mlynedd, ond yn amlwg efo gweledigaeth a goblygiadau yn bell tu hwnt i hynny. Felly sa'n rhesymol i ni ystyried canfyddiadau yr adroddiad yma yn y cyd-destun yna, yn y cyd-destun gallu'r parc i wireddu cynllun Eryri. Ac o ran cyd-nerthydd felly, y gyntaf o'r 5 elfen nath ni edrych yn nhw oedd y sefyllfa ariannol. Mae'r graff yn fan hyn yn dangos lefelau cronfeydd wrth gefn, a fel cyfran o gost net rhedeg gwasanaethau mae'r lefelau yn uwch o lawar na bob un parc arall yng Nghymru a bob un parc yn Lloegr hefyd. A mae cronfeydd wrth gefn defnyddiadwy ydy'r term yn hyn, mae werth dweud bod 88% ohonyn nhw eisoes wedi clusnodi at ddibenion penodol. Felly be mae'r darlun yn ei ddangos mewn gwirionedd ydy natur y ffordd mae'r awdurdod yn cael ei ariannu, y ddibyniaeth a'r ffynonellau arian grant a'r heriau sy'n dod yn sgil yn enwedig efo arian sy'n dod ar gael ar fyr rybydd neu ar ddiwedd blwyddyn lle mae'n anodd iawn cynllunio ar ei gyfer o. Da ni'n dod i'r casgliad fod y parc mewn sefyllfa ariannol gadarn ar y cyfan, ond mae yna heriau i'w nodi yn y cyd-destun arian grant yma. Mae ceisiadau am gyllid yn aml yn gallu tan am cangyfri, neu underestimatio yn Gymraeg, tan am cangyfri'r galw ar dima corfforaethol, a mae hynna wedyn yn gallu rhoi bwysau ar unigolion a timau eraill. Am angen mwy o bwyslais hefyd ar gynllunio madael yr exit planning, pan mae prosiect yn dod i ben,
a sut mae gwneud y mwyaf o effaith y gwaith da sy'n cael ei wneud fel rhan o brosiectau a'r cyfraniad i'r darlun mawr sef cynllun Eryri. O ran llywodraethant wedyn, da ni'n dod i'r casgliad fod yna systema cadarn mewn lle, ond bod yna gyfle i ddysgu o'r hyn welson ni yn ystod y pandemig lle oedd penderfyniadau sydyn yn arwain at ymateb dynamig iawn gan y parc. Swn i'n dweud, does o ddim rhyw ystyr cydd yn y casgliad yma, dio ddim yn awgrymu fod angen ailwampio strwythurau presennol, a mae dysgu yn y cyd-destun yma yn cyfeirio at y cyfle os gennych chi ystyried beth sy'n cael ei roi ger bron pwyllgorau a sicrhau ffocws ar faterion strategol i wneud y mwyaf o rôl a chyfraniad aelodau. Law yn llaw a hynna, mae yna gyfle hefyd i ail edrych ar gyfleoedd hyfforddi a ddatblygu aelodau a sut mae aelodau'n manteisio yn nhw hefyd. Mae hyn yn bwysig wrth gwrs yn cyd-destun cydnerthedd a pha mor ystwyth a barod ydy'r awdurdod wrth feddwl am yr heriau tymor hir sydd o'ch blaen chi. Ond swn i'n dweud mae'n amlwg i bod chi'n dechrau o le da yn hynny o beth, mae'r adroddiad yn tynnu sylw at sut nath y parc ymateb yn effeithiol ac addasu'n gyflym i gynnal cyfarfodydd o bell a chynnwys aelodau eto pan oedd modd gwneud hynny llynedd. Ymlaen at y gweithlu wedyn, yn gyntaf i edrych yn ôl ar y flwyddyn dwytha yn benodol, mae swyddogion yn amlwg wedi rhoi yr oriau mewn llynedd a wedi mynd y filltir ychwanegol wrth ymateb i'r pandemig, a mae cyfathrebu mewnol ar ffordd mae'r awdurdod wedi cefnogi staff yn gryfderau amlwg. Mae'r graff ar y sleid yma yn dangos ymatebion swyddogion i'r arolwg oedd Necyn cyfeirio ato fo. Dwi'n gobeithio bod chi'n gweld hwnnw bach yn fach. Mae'n Gymraeg am hyn, ond yn amlwg ar gael yn Saesneg yn yr adroddiad Saesneg Exhibit 3. Na i dynnu sylw at ambell un sy'n neidio allan i ni lle. Mae 93% o staff yn deud bod nhw'n teimlo'n saff wrth eu gwaith. 93% hefyd yn gallu cydbwyso cyfrifoldeba teulu neu gofalu a dal i allu cyflawni gwaith. 100% yn teimlo bod ganddyn nhw bob dim yn nhw angen o ran offer ag ati i wneud y gwaith o adra neu o bell. Ac yr un ar y top yna di 86% yn teimlo bod y rheolwr nhw'n gwneud symdrech i gadw mewn cysylltiad efo nhw. Mae hwnna'n ganran uchel hwnna, ond mae werth nodi bod 14% wedi anghytuno efo'r datganiad penodol yna, so mae'n rhywbeth i chi gadw llygad arno fo, yn enwedig efo'r pwysau sydd wedi bod ar y staff dros y gyfnod clo a'r ail agor wedyn. 2 bwynt arall i dynnu sylw atyn nhw o ran y gweithlu, a mae'r hyn yn mynd tu hwnt i gyfnod y pandemig benodol lle ac yn bwyntio mwy cyffredinol. Yn gyntaf, dwi wedi crybwyll effaith prosiectau arian grant yn barod mewn cyd-destun cyllid, ond o ran y gweithlu mae paragraff 34 yn yr adroddiad yn nodi'r heriau sy'n dod yn sgil cael nifer o swyddogion sy'n cael ei gyflogi ar gontractau tymor byr. Yn aml, da chi'n cael sefyllfa lle mae swyddogion a'r gontracta o'r fath yn gadael i gael swydd arall cyn i'r contract a cyn i'r prosiect dod i ben sy'n gwbl ddealladwy o safbwynt yr unigolyn wrth gwrs, ond mae o'n gallu peri risg i'r awdurdod wedyn o ran y pwysau mae'n rhoi ar staff eraill, risgau o ran y cyflawni'r prosiectau a hefyd y cynllunio ymadel yma, yr exit planning. Yn ail wedyn o ran cynllunio'r gweithlu a cynllunio olyniaeth yn benodol. Da ni'n cydnabod yr her sy'n yna i sefydliad gymarol fach i faint yn un o beth, ond da ni'n teimlo bod yna fwy sy'n gallu cael ei wneud i ehangu profiadau swyddogion ar draws y parc fel bod yna plan B, dydwch mewn lle pan mae pobl yn gadael a bod yna bobl sy'n eisiau wedi cael rhyw fath o brofiad mewn maes penodol yn barod i gamu'r adwy wedyn pan fod angen. Ymlaen wedyn, sôn am asedau, mae'r adroddiad yn tynnu sylw at yr amrywiaeth o asedau sydd gan y parc a'r ffactorau ydych chi angen ystyried yn amlwg o ran rheoli asedau gan gynnwys bethau fel pwyslais Llywodraeth Cymru a'r weithredu'n fwy masnachol. Beth cyntaf i nodi ydi plas tan y bwlch yn amlwg, da ni'n ymwybodol o'r sefyllfa fanna, ond ydy'r adroddiad ddim yn mynd mewn i fanylder mawr am plas tan y bwlch, ond da ni'n tynnu sylw at yr angen i aelodau fonitro a chraffu perfformiad, jyst i sicrhau fod llwyddiant, y model busnes newydd
sy'n am o'n lle. A yn fwy cyffredinol wedyn, swn i'n dweud, mae'r byd yn le gwahanol iawn i lle oedd o flwyddyn yn ôl neu chydig dros flwyddyn erbyn hyn. A heb os mae'r defnydd o asedau a catuniadau fewn y parc yn bownd o fod y wahanol wedyn yn sgil hynny. A mae yna gyfle wan i ail ystyried be ydy rôl y parc o ran perchnogi a rheoli asedau. Sut mae perchnogaeth y parc o asedau yn adlewyrchu pwrpasau statudol a blaenoriaethau Llywodraeth Cymru. A bydd ateb cwestiynau fel yn efo'r het strategol ymlaen yn golygu bydd y parc yn gallu bod yn fwy rhagweithiol yn y dyfodol o ran rheoli asedau sy'n mynd i fod o help o ran cydnerthedd. Y pumed elfen nathon ni edrych arnyn nhw oedd parhad y busnes a'r trefniadau yma. Mae'r adroddiad yn nodi sawl cryfder yn hyn o beth o ran parhad busnes. Mae'n dilyn yn ôl i'n gwaith ni fo'r awdurdod yn y gorffennol, a mwyn yn yr ystyr yna'n lle dio ddim yn syndod fod partneriaethau a cydweithio wedi dod allan fel cryfderau amlwg. Mae'r partneriaethau sy'n gennych chi mewn lle wedi galluogi chi ymateb ar y cyd i heriau sylweddol dros y flwyddyn dwytha. Ac yn ail, mae'n amlwg bod swyddogion wedi cymryd datweithio o bell yn dda, a dwi eisiau wedi sôn am y ffordd maen nhw wedi cael eu cefnogi yn hynny o beth. Mae systemau technoleg gwybodaeth hefyd yn rhywbeth i dynnu sylw ato fo, rhywbeth sydd wedi helpu symud ffyrdd newydd o weithio yn ei blaen. Y brif neges o ran cryfhau cydnerthedd o ran parhad busnes wedyn ydy sicrhau bod chi'n dysgu gwersi o'r hyn da chi wedi gwneud yn ystod y pandemig a sicrhau bod hynna'n cael ei fwydo mewn i gynlluniau parhau busnes ar gyfer y dyfodol. Mae'r adroddiad yn gwneud 3 cynnig ar gyfer gwella na i basio nôl at Nick i fynd trwy'r rhain ac i grynhoi lle wedyn hapus iawn i gymryd unrhyw gwestiynau gen aelodau wedyn. Diolch yn fawr. Nick. Thanks, Eros. So that's a quick run through our key findings, and as Eros said, we just want to end on a couple of points. Firstly, that we have identified 3 proposals for improvement, one around taking the opportunity to reflect on what you've learned as an organisation through your response to the pandemic and identify how you can embed some of those changes in how you deliver services going forward. Secondly, this issue around how you use grant funding and how you manage those. We're not saying that grant funding is a bad thing, but it's about how you make best use of that resource and understand its impact on your wider services. And thirdly, the longer term issue that I think you're well aware of as an organisation is how you manage capacity when you're a relatively small number of officers delivering quite a wide range of services. I don't think any of these are things that you're not aware of, and probably in some ways it's good to reflect that you manage the response pretty well if we're only coming up with these sort of areas. Can you move on to the next slide, please, Eros? Just to summarise then, the key things I would take away, and we would want to emphasise, is that from our review, we felt the authority responded very well to the pandemic. We think you've got pretty good short-term resilience. Your continuity plans allowed you to respond. Yes, there were things that were stressed and tested that you needed to change, but that's normal sort of expectation in any crisis that you respond to. The challenges that you have, I don't think are things you're not aware of. It's just allowed you to contextualize them. And I think from myself and Eris's point of view, when we undertook the work, we feel that you're in a pretty good place to build upon the work that you've developed in your partnership arrangements, particularly to deliver and hopefully make Canlina a success. And I think that's all we've got in the slides. Can you move? Yeah. And it's back to you, Chair, and members, to see if you have any questions that you'd like us to go over. Diolch yn fawr, Nick, ac Euros am yr adroddiad. Dwi'n meddwl ar bod o'n adroddiad positif iawn am amgylchiadau. Dwi'n falch iawn o sut mae'r swyddogion ar awdurdod wedi dopi hefo crisis enwedig i achosidro bod ni wedi cael sawl blwyddyn o doriadau eitha sylweddol, felly mae bod ni wedi gallu ymdopi hefo a dod allan ohoni hefo math yma o awgrymiadau. Dwi'n meddwl yn dda iawn. Fel oeddech chi'n dweud, Nick, dwi'n meddwl bod yna dim byd yna yn sioc i ni. Dwi'n meddwl bod ni'n ymwybodol o'r pryderon yma, lle bod ni'n delio hefo nhw'n gorau medrwn ni. Owain. Diolch, Mr Cadeirydd. Ie, swn i'n cytuno efo chi o ran yr ymateb. Dwi'n meddwl o ddarllen drwy'r adroddiad yn eitha ofalus. Dwi'n eitha calonogol o ffordd da ni wedi ymdrin ar cyfnod heriol yma at ei gilydd.
Chairman, we've lost the translation of Owen's question. Pwy sy'n cyfieithu ar hyn o bryd? Rob, ti'n gallu helpu? Could we have it summarised, please? Yeah. Are you hearing the translation now, Brian? Okay, yeah. Yeah, just mae a'i ddechrau eto. Just i eglur sylwadau'r cadeirydd bod fi'n croesawu'r y canlyniadau ac yr adroddiad ei hun. Dwi'n meddwl bod o adlewyrchu'r profiadau ni fel aelodau'r y pryd yn sicr yn hynod i fel cadeirydd yn ystod y cyfnod tro cyntaf ac i fyny at ddiwedd yr haf. Mae yna 4 pwynt penodol dwi eisiau codi, ond os gai Mr Cadeirydd ddod yn ôl at y diwedd ar ôl i roi cyfle i bawb arall, i ofyn un neu ddau bethau ehangach i Nick ag Euros ar y diwedd os gai wneud hynny. Mae'r 4 pwynt os gai dilyn y patrwm. Cyntaf yn ynglyn ag yr ochr llywodraethiant y cynllun Diffinio'r ac y paragraff 20 yn benodol, lle da chi'n cyfeirio at ymateb ar y pryd. Dwi'n cymryd pan da chi'n cyfeirio at swyddogion, mae'r staff ydych chi'n cyfeirio ato, ond dim bod fi eisiau canmol neu chwyddo rhan yn rôl i fel cadeirydd, ond ar y pryd mi o'n i o dan dipyn o bwysau gan rei aelodau pam na gyfle iddyn nhw gymryd rhan yn hynny. Felly dwi'n meddwl bod tydi'r datganiad fel mae, ddim cweit yn rhoi y darlun llawn. Hynny yw, mi o'n ymgynghoriad cyson rhwng y Prifeithredwr a finna fel sydd yn cael ei ganiatáu gyn y cynllun Diffinio, ac fel arfer, ni wedi cael parhad i'r swyddogion, ond dwi'n meddwl fysa Emyr yn cytuno, mi o'n un o ddau o benderfyniadau lle oedd mewn bod y cadeirydd yn eitha pwysig i'r swyddogion, ac eich tydi'r adroddiad fel mae o ddim cweit yn dal y ffordd mae'r yrru wedi bod yn gwneud cynllun Diffinio ar y pryd. Yr ail bwynt ydy o ran y gweithlu. Mae yna, dwi'n meddwl beth sydd wedi dod allan o'r ochr arall i hwn ydy, ia, mae'r staff wedi bod yn ymroddgar ac yn llawn angerdd ac yn eithriol iawn. Ond trwy ddod allan o hwnnw, da ni mewn peryg o ddechrau colli staff oherwydd dydy'r cyflogaeth ni ddim yn gystadleuol bellach. Da ni'n colli staff, ond da ni hefyd yn cael trafferthio ni recrwtio staff. A dwi'n meddwl bod hwnna'n bwynt mae'r rhaid i ni fynd i'r afol o fel aelodau at y dyfodol, ac hynny'n weddol fuan i ddod dros hynny. Y trydydd pwynt wedyn ar y darn arwylio tudalen 37 o ran asedau. Ers i chi wneud y gwaith yma, wrth gwrs, da ni wedi adolygu strategaeth asedau, ac dwi'n meddwl bod staff wedi cael cyfle i weld llwyth yr adolygiad hwnnw, ond mi fyswn ni yn croesawu bod chi'n cael golwg o hwnna, bod o bellach yn addas i'r diben o ran symud ni ymlaen efo asedau. Ac felly jyst y pwynt olaf ynglyn ag atodiad 2, sef y matrix na ar y diwedd, o'n i'n meddwl bod hwnnw yn matrix dynyddiol iawn ac yn rhywbeth i ni fel aelodau i gadw mewn cof wrth i ni symud ymlaen a pan dyn ni yn adolygu yn cyllideb ac yn rhaglen corfforaethol i gadw hwnnw mewn sylw. Yn sicr, mae yna dueddiad i ni ganolbwyntio be fedrwn ni ddechrau wneud a be fedrwn ni wneud mwy ohono, yn hytrach na be fydden ni roi gorau i wneud a be fedrwn ni wneud llai ohono, felly bod hwnnw'n matrix dynyddiol iawn i aelodau i gyd gofio at y blodol. Na i ddistewio rwan ac drws mlaen at yr atebion, ond os gai gyfle ddod yn ôl at y diwedd. Diolch Owen. Pwy sy'n di ateb cwestiynau Owen? I don't mind starting, Chair, and Eros no doubt will join in. So I think you asked 4 questions. The first one around your role as Chair and the regular engagement with Chief Executive.
I think we would agree that the report could be improved if we did reflect on that and did include that particular point. So I mean, apologies for not capturing that when we undertook the review. I think that's a fair comment. We do recognise that your delegated powers did allow you to work in that way. The second point in terms of staffing is something that we've continually reported in recent years, that we do recognise the challenges you do face as an organisation, and we wouldn't disagree with your comments that this is something that is obviously going to be sharply in mind when you think about the future resilience of the organisation. The third one on Plas Tanable, we did discuss in broad terms your plans for the future with Ewan and colleagues. No, it was a wider point than Plas Tanable. It was the asset strategy in general. All right, sorry. Yes, we are. I think from our view, we would say that it's less to do with the specific assets, but more about your strategic intent from the assets. So we recognise that you've got a dual role here, that you provide services that are important to your communities, and they are essential in some cases for Wales as a country. But you're an organisation that has to cover the costs of those. So it's your understanding of what's appropriate. And I think the point we're trying to make is that as long as it's on the agenda and you as members are challenging officers and officers work with you to come up with the best solution, then that's probably the right way to take it forward. And then the final one on the stop-start, more or less, that's a pretty good model that we've used in the past for some of our resilience work. And we think, the same as yourself, that it's a good idea to not only just look at the things you want to take on, but where can you stop doing certain things to give you the capacity to manage that more effectively. So I would agree with all the points made. Diolch, Nick. Euros, ydych chi eisiau dod mewn? Just yn sydyn ar y pwynt, y ddau bwynt ola o ran y strategaeth asedau, oedd yr strategaeth sydd wedi mabwysiadu ddim wedi syried o ran y gwaith benodol yma, ond fel o'n Nick yn sôn o ran y Methodoleg, dyn ni hyd yn edrych yn ôl cyn edrych ymlaen, a wedyn byddwn ni'n gallu bwydo mewn a rhoi sicrwydd arno fo bosib o ran gwaith ni eleni lle ar flwyddyn nesaf. Ac o ran atodiad 2 hefyd ar Matrix, gwerthfawrogi yr adborth, mae un ffordd i hwnna, mae'n ei awgrym, mae fyny chi sut da chi eisiau defnyddio yr exercise yna chi fel aelodau ac fel sefydliad. Mae'n rhoi un ffordd i chi wneud o, achos mae'r adroddiad, fel da chi'n sôn, yn gwneud lot o gyfeiriadau at gyfleoedd i ddysgu, a dyn ni un ffordd o wneud yna di hwnnw lle. Diolch. Diolch, Euros. Brian. Thank you, Chair. First of all, when I read this, I thought it was a very fair report and very much welcomed it because it's constructive as well as obviously picking up issues that we need to consider. One point really, and then a question. The point I wish to make is that I think it reflects some of the discussions that we've had, but perhaps articulated in a better way, where the need to align some of the work we do better with the management plan and the other documents that we have as a strategy. So it's seeing that continuity between some of the aspects of the corporate plan and the strategic direction that we have set within the management plan. And I welcome that, and I think there is work to be done over the next year or two to make that more robust. And within that, I think is reflected the outcome of the carbon scrutiny work and potentially issues that are flagged up that we may discuss later with regard to woodlands and forestry, where they flagged up obviously now within the national priorities. And I welcome the comment there from the audit team of the need to ensure that the national priorities are woven into the work that we do. The question that I have for the team is, and it's one that I've grappled with before, and any insights the team can provide from work done elsewhere, I'm sure would be welcome. And that relates to the issue that you've raised of needing to embed the legacy of the grant work into the ongoing programme. Because obviously where funds are available, we can deliver, but some of that work and its ongoing need may need other ways of funding it or being applied. And I just wondered if you'd got any guidance or thoughts on that to help us in our thinking forward.
bearing in mind that grant work to date has been a very large part of some of the delivery that we do. Thank you. If I start answering that one, Chair, then I'll hand over to Eros. I guess two observations I would make. Firstly, I think you've been very successful at the grants funding, and in clearing the report, we became aware that you've introduced a new project toolkit, which will allow you to take on board some options about how you embed the legacy of your funding into the future. So I think that's probably a good starting point for you to start identifying the longer term impact. I guess the other part I would suggest is having a clear focus before you bid for the project, what the likely impact is on other parts of the organisation. I think that was the area that came out strongly in our evidence gathering, where sometimes because you've been really good at getting grants and you've got good experience at attracting funding, you sometimes overlook the potential impact that can have on others. So as long as your toolkit reflects before you bid, as well as when you end the process of closing the grant, and are clear of those elements, then I think you're probably well placed. I don't know if you want to add anything, Eros. I think you've covered it, Nick. Diolch. Yeah. Diolch yn fawr. Unrhyw gwestiwn arall yn codi ar adroddiad? Nag oes, dwi'n gweld dim dwylo fyny. Diolch yn fawr iawn i chi a'ch dau. Gai ddod yn ôl? Sori, Owain. Gai. Sori, Owain. Ie, diolch. Wrth gwrs, pan ydych chi'n cynnal yr archwiliad yma llynedd, ydych chi hefyd yn cynnal yr archwiliad yn y parc Fan y Brycheiniog, ac mae'r aelodau i gyd wedi bod yn ymwybodol o canfyddiadau chi o ran hynny. Ac o'n isio dwi'n meddwl bod o'n iawn i ni gyfeirio at hwnnw fel cyn cadeirydd y gwyllgor y tri parc. Dwi'n meddwl ella bod yn bwysig bod ni'n dysgu unrhyw wersi sydd o allan yn hynny. Felly, jyst i atgoffa aelodau, o ran yr ffocws eich gwaith chi oedd ar ran sut oedd Fan y Brycheiniog yn rheoli rhaglen o draws newid. A dwi'n meddwl, mae'n amlwg, be o'n i'n dihongio hwnna, oedd y cynllunio, oedd y bwriadau'n iawn, ond oedd y gweithredu ddim cystal. Ac ella swn i'n gofyn pa wersi sydd wedi dysgu yn eich ban chi i ddau barc arall yn hynny o beth. Ac ella un agwedd penodol o'n isio eich ban chi ar oedd sylw yn angen yw agwedd bwysig o llywodraethiant ydy'r berthynas rhwng aelodau ei gilydd ac aelodau'r staff. Ac dwi'n meddwl bod ni allan ymwybodol bod na densiynau weithiau yn ffordd mae hwnnw'n cael ei weithredu. Ac ella os na ryw wersi i ni yn hynny beth mwyn ysgoi problemau at y dyfodol, yn wedi gan bod yn mynd i gychwyn broses o adolygu trefniadau llywodraethiant. Yeah. Pwy sy'n gatab? Nick, can I leave you to cover Brecon Beacons, and I'll come in on the points around the interface. Yeah, I'll deal with the work in Brecon Beacons because I was responsible for that piece of work as well. So you asked why was it slightly different in terms of what we focused on. It wasn't. The review was exactly the same review that we undertook with ourselves and the review we've undertaken with Pembrokeshire Coast. What changed that particular review was the point in time that we undertook the assessment. It became very clear that the organisation was in the midst of a change programme, and rather than look at resilience, we focused on the change programme because that was the fundamental driver for the organisation, how it was responding to the pandemic. In terms of findings and lessons learned, well, I think the report that we've published, which is available on our website, highlights the major issues that we feel that that particular national park has to address, and they are responding to that positively. I'm not sure that I could say much more beyond that, I'm afraid. It's clearly out in the public domain, and it makes clear that what our findings are. And by reading it, you'll see that it focuses on governance. And that's one of the 5 areas we looked at with yourselves. And we felt that the governance arrangements in Snowdonia were stressed in the pandemic, but responded positively and worked well. Yeah, I think the point I was making, Nick, is were there any lessons for the other 2 parts in terms of managing a change programme, a transformation programme as wide as that?
There are, but I don't know if this is the right forum to go into the detail of that for a variety of reasons. I'm happy to take questions offline if that would be helpful, but I'm not sure it would be beneficial or fair to Brecon Beacons to discuss that here. No, diolch. Gai jyst i gymryd sylw gennych chi Owain o ran y rhyngwyneb wedyn rhwng aelodau gilydd, aelodau a swyddogion mewn yn, dyn ni yn crybwyllio yn yr adran ar lywodraethiant, a mae'n elfen bwysig iawn o lywodraethiant fel ych chi'n sôn, da ni'n cyfeirio at y pwynt lle mae'r rhyngwyneb yna yn dod i'r amlwg, ydych chi fo'r nifer o weithgorau ac ati, mae ymddygiad a hyfforddiant at datblygu wedyn yn dod yn bwysig iawn wedyn mwyn cynnal y rhyngwyneb yna, mwyn neu siŵr bod aelodau wedyn yn canolbwyntio mewn wedyn ar y materion strategol, a dyna'r canfyddiad mewn ffordd, a dyna'r ffordd o wneud y mwyaf o rôl a gyfrannau aelodau yn ôl beth ni'n gallu gweld chi. Diolch i Ros. Owain? Diolch, Mark. Diolch. Iawn, diolch yn iawn. Nag os gyn rhywun arall cwestiwn, wneud rhywun gynnig bod ni'n derbyn adroddiad, gwelwch chi dda? Owain yn cynnig, wneud rhywun eilio, ac newch chi gyd dangos bod chi'n derbyn, os gwelwch chi dda, hefo'r llaw las fysa'r ffordd hawdda. Chi, yna diw gario, diolch yn iawn chi, ac felly dal hefo'r swyddfa archwilio nesaf, gwelwch chi'n dda i eitem 10. Pwy sy'n arwain ar hwn? Na i arwain cadeirydd Matthew os Archwilio Cymru. Diolch Matthew. Diolch yn fawr a bore da aelodau. Da chi wedi clywed gan Nick a Eiros, maen nhw wedi bod yn edrych yn ôl at rhai o'r negeseuon sydd wedi codi o'n gwaith ni dros y blwyddyn diwethaf yma. Wel, mae'r cynllun o flaenau chi yn y papurau heddiw yn edrych ymlaen at y gwaith mae Archwilio Cymru yn bwriadu wneud yn ystod y flwyddyn sy'n dod o ran eich datganiadau ariannol a'r gwaith perfformiad sy'n ystyried trefniadau cael gwerth am arian a gwelliannau parhaus. Dwi'n cymryd bod aelodau wedi darllen y cynllun, ond falle na i jyst sôn am rhai o'r prif elfennau yn y dogfen cyn drosglwyddo i Nick i jyst sôn am ein gwaith perfformiad sy'n dod i fyny. Ond fel da ni wedi clywed bore yma, mae Covid-19 wedi cael effaith sylweddol ac yn parhau cael effaith sylweddol ar y dull o gweithio fel ni, fel archwilwyr a chi fel awdurdod. Ac ar hyn o bryd, da ni'n bwriadu parhau i weithio bell yn ystod y flwyddyn, ond yn amlwg bydd rhaid i ni cadw golwg ar pethau sy'n datblygu, y cadw golwg ar y sefyllfa. Yn troi at tudalen 49 o'ch pecyn, o ran yr archwiliad y datganiadau ariannol, mae arddangosyn un ar gwaelod tudalen yn crynhoi'r prif risgau sy'n codi o ran archwiliad y datganiadau ariannol am y flwyddyn. A na i jyst tynnu'ch sylw at y prif risgiau da ni wedi codi a sut da ni'n mynd i ymateb i'r risgiau yna. Ar gwaelod y tudalen mae'r safonau archwilio rhyngwladol yn ystyried fod y risg y gallai rheolwyr wrth wneud rheolaethau'n bresennol ym mhob endid. Felly byddwn yn cynhawlu gwaith i ystyried defnydd pethau fel journals, adolygu am gyfrifon, a hefyd gwerthuso unrhyw drafodion sylweddol sydd tu allan i gwrs arferol busnes yr awdurdod. So nawn ni ystyried rhain o ran ein gwaith pan mae'r datganiadau ariannol drafft ar gael i ni. A hefyd ar draws tudalen 50, fel gyda di sôn yn barod o ran effaith Covid. Wel, da ni wedi codi 2 risg arwyddocaol ychwanegol oherwydd effaith y pandemig, fel y gwelwch chi ar y tudalen yna. Ac yn gyntaf, y risg y gallai ansawdd y cyfrifon a papurau gwaith cael ei effeithio gan y traf newydd o gweithio. So, da ni'n gyd yn cyfarfod o bell heddiw, nawn ni falle gweithio bell hefyd yn symud ymlaen. Felly bydd angen i ni ystyried eich prosesau cae o ran paratoi y datganiadau ariannol. A hefyd, da ni wedi bod wrthi y gweithio efo Emyr i datblygu a cadarnhau gofynion papurau gwaith blwyddyn yma
i helpu'r proses cau a archwilio y datganiadau ariannol. Ac yn ail, mae yna risg ychwanegol o ran Covid. Da ni wedi clywed am falle rhai o'r incwm ychwanegol mae Llywodraeth Cymru wedi rhannu efo'r awdurdod ac sy'n dod yn y dyfodol fel yr hardship funding. Da ni wedi clywed am, wel yn amlwg mae yna elfennau faterol sylweddol newydd sy'n dod i fewn a bydd angen i chi adlewyrchu yn y datganiadau ariannol. So felly byddwn yn adolygu yr incwm gan Llywodraeth Cymru i gadarnhau driniaeth priodol a sicrhau bod popeth wedi cyflawni a wedi cynnwys yn y datganiadau ariannol. So dyna'r prif elfennau aelodau o'n i eisiau codi. Jyst yn symud ymlaen yn fyr, mae manylion y ffi, y tîm archwilio ac amserlen ein gwaith wedi gosod allan o tudalen 53. Dwi'n gwybod mae'n diddordeb mawr yn y ffi fel arfer, a mae manylion wedi gosod allan yn arddangosyn 5 ar tudalen 54. Fel y gwelswch, da ni'n bwriadu bod y ffi o gwmpas 27,000 am archwiliad y cyfrifon a 45,000 yn gyflawn efo'r gwaith perfformiad. Fel y gwelwch chi fan'na, mae'r ffi wirioneddol y llynedd yn uwch na be oedd y bwriad yn greiddiol. Am y rhesymau nath ni adrodd yn ôl i'r awdurdod yn meddwl mis Tachwedd o gwmpas ansawdd y datganiadau ariannol. Ar hyn o bryd, da ni'n weddol cyfforddus y bydd y ffi ar faethedig yn gyson efo'r cynllun ar dechrau blwyddyn diwetha, ond nawn ni cadw y sefyllfa dan golwg. Mae manylion y tîm ar tudalen 55 ar unig newid i'r tîm blwyddyn yma. Mae Sioned Owen sydd yn y cyfarfod o'r yma wedi ail ymuno'r tîm ar ôl cyfnod ymamolaeth. Ac yn olaf, mae amserlen ein gwaith yn arddangosyn 7 ar tudalen 56, ac ar hyn o bryd, da ni'n bwriadu cwblhau ein gwaith erbyn diwedd mis Medi i adrodd yn ôl atoch chi yn mis Hydref ar archwiliad y datganiadau ariannol. So na i adael o fan'na, Gadeirydd, hapus gymryd unrhyw cwestiynau, na jyst drosglwyddo i Nick i weld os oes yna rhywbeth sy'n eisiau ychwanegu ynglyn â'r gwaith perfformiad. Diolch. Diolch, Nick. Yeah, thanks, Matt. The only points I would want to raise for members in terms of performance audit work is to know that with the Local Government Elections Bill being introduced and now becoming finally an act, that the local government measure is now being repealed, so we will not be undertaking the same level of certification work that we have in the past on your improvement plan and performance assessment, although you are still required to report on your performance on last year's improvement plan. That's the only work that will be undertaken on that piece of legislation. Our other responsibilities broadly relate to how you're delivering your various responsibilities and the well-being of future generations and ensuring you have value for money in the delivery of frontline services. So our plan is, as we have in other years, is to discuss a proposed programme of work with the chief executives of the national parks to agree and finalise the terms of reference for that work and to make that available to members to discuss in the near future on what we plan to undertake. And again, the focus is very much going to be around WFG, value for money, and probably extending to include the Welsh Government strategic remit for national park authorities, which we know you've got on the agenda as your next item. Matt's covered the cost in terms of the fee and the timeline for delivery. I'll not add anything to that, but happy to take any questions members may have alongside Matt. Diolch i chi'ch ddau. Alwyn. Alwyn? Ymddiheuriad, enlaw. Diolch problem, diolch Alwyn. Unrhyw gwestiwn arall gen rywun? Nag oes. Iawn, diolch yn fawr. Os oes yna ddim byd arall, ga i ddiolch i chi o'ch 4 o'ch chi sy'n efo ni bore, dwi'n meddwl, ie. Diolch yn iawn i chi gyd am eich adroddiadau a'ch cyflwyniadau. Defnyddiol iawn fel arfer, a dwi'n siŵr y byddwn ni'n dod nôl atoch chi os oes unrhyw fater yn codi fel nath ni gyfeirio ato fo yn gynharach, a mi fyddwn ni'n edrych ar sut ydyn ni'n llywodraethu ac hefyd ar
capaciti'r tîm rheoli yn y dyfodol agos. Dwi'n siŵr y byddwn ni'n defnyddio'r adroddiadau yma i fwydo mewn i'r sicr i'r rai beth yna. Beth rwy'n gynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad os gwelwch chi dda? Edgar yn cynnig, Elwyn a Tracy yn cymryd bod chi'n eilio. Nwch chi gyd dangos efo llaw las. Diolch yn iawn. Diolch i chi gyd. Croeso i chi aros wrth gwrs, ond da ni hefyd yn deall os gynnach chi rhywbeth arall yn galw yna chi bore yma. Diolch fawr i chi am eich amser. Diolch yn fawr. Edrych ymlaen i gael gweithio o'r parcus eleni. Diolch yn iawn. Diolch yn iawn. Croeso nôl o'r gyfnod mamolaeth. Diolch. Diolch yn iawn. Yn symud ymlaen i eitem 10. Emyr, ti'n symud hwn? Ia, gwybodaeth ydy, da ni wedi derbyn hwn yn mis Mawrth, ac falch o ddweud bod ni wedi cael llythyr hynod o gadarnhaol. Dwi erioed wedi gweld un fel yma fel prifeithredwr, sef da ni'n cael 10% o godiad yn y grant sylfaenol. Un newid sy'n yna o'r llythyr y mis Mawrth, sef ar yr ail dudalen o'r llythyr, y pedwerydd paragraff, so maen nhw'n sôn am 3 miliwn ar gyfer y parciau cenedlaethol yn y cynllun grant, so 2.7 ydy o, oherwydd bod y partneriaeth tirwedd wedi cytuno i gael prosiectau cydweithio ar y cyd, a wedi tynnu 10% allan o grantiau pawb mwyn wneud hynny, ond mi ydym ni wedi elwa allan o hwnna. A fel mae rai aelodau wedi sôn yn barod, mae yna bethau strategol bwysig yn yma. Mae yna bethau cenedlaethol, mae rhaid i gadw llygad yn nhw a nes af bod ni'n cyflawni'n erbyn nhw. Mae'r llythyr hefyd yn allywyrchu bod ni wedi newid cyfarwyddiaeth o fewn Llywodraeth Cymru, a bod yna fwy o waith craidd amgylcheddol yno fo. A dwi'n gobeithio fyddwch chi'n gweld y trywydd hwn yn gweithio drwodd i'r eitem nesaf ar yr agenda, sef y ffracanaeth corfforaethol. Felly, i nodi o ran adrodd yn ôl i Llywodraeth sydd mae'r awdurdod yn cyflawni ar hwn, dwi'n yn saff iawn be ydy'r sefyllfa bellach efo y cadeirydd a'r gweinidog yn cwrw. Cos dyn ni'n ddim wedi cael cyfarfod ers fel i adrodd yn ôl, ond yn sicr mae'r swyddogion yn cwrdd efo fi fel prifeithredwr bob charter i fynd drwy'r llythyr yma mewn mynelder. Iawn, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Tracy. Sori, nes i anghofio tynnu llaw i lawr. John? Sorry, anghofio tynnu llaw lawr. Okay. Brian, are we going for a hat-trick or have you got a question? No, I've got raise a point really. I referred to it in my previous point, but under the penultimate paragraph on page 60, the reference to tackling climate change and the need for woodland. It's something I raised quite some time back about the need perhaps for the authority to consider a woodland strategy or forestry strategy from our perspective in terms of mapping where we want to see trees and where we don't want to see trees and see what the outcome of that is. Now, of course, we haven't yet had the full report back from the carbon scrutiny group because there's a link between the two elements here, and it'd be interesting to see where that is. But really, I'm putting a marker down to see what comes out of that and how far we need to look in some detail about where additional tree planting may be something that we either want to promote or support, where we may wish to try and discourage it in whatever way is appropriate. Because clearly it is a significant issue from a number of dimensions. So I would just want to leave that there at this stage. I found the letter actually was, as well as obviously welcoming the additional funds, I thought the steer that's given in there by the minister is actually quite helpful to us in
in reflecting on how we need to adjust in the coming few years. So thank you, Chair. Diolch, Brian. Ti eisiau nôl rhywbeth, Amir? Just i ddweud, os ydych chi'n mabwysiadu reitem nesaf, mae yna ddipyn o'r stwff oedd Brian yn sôn amdano yn bigo fyny fan'na, wrach yn benodol ar goed. Mae yna seminar yn ei redeg mewn bythefnos gyda y bwriad i sefydlu wylo goed ar draws Cymru, so fydden ni'n cael mewnbwn parcio yn hwnnw. Mae yna ddau o elfen yn y cynllun drafft corfforaethol, sef i adfer natur a mapio allan lle ddylia hwnnw ddigwydd well yn Eryri, ond wrth gwrs mae yna gorgyffwrdd efo carbon o fan'na. A hefyd, mi ydyn ni wedi cael arian leni i wneud arlogon o'r hen goedlanna yn y parc i gyd a gweld sut ydyn ni'n gallu ymestyn heini fel y man cychwynnol. So, barn o waith yn mynd yn ôl i tymor canolig i hir bydd hwn. A mae yna ddau ffrwd o waith ar y cyd rhwng y parciau hefyd ar carbon targedau i'r awdurdod a hefyd i'r ardaloedd, so mi heini'n rhoi dipyn mwy o wybodaeth ni sydd i weithredu. Diolch. Diolch Amir. Judith. Diolch. Ia, wrth gwrs yn falch iawn bod y llythyr yn gadarnhaol iawn ar sawl lefel. Ond gai jyst gyfeirio at frawddeg ar tudalen 62, paragraff ola ond un. Dylech barhau ddatblygu polisïau sy'n sicrhau y gall pobl fyw a gweithio yn eu cymunedau a gall y Gymraeg ffynnu. Wel, mae llawer o grym i wneud y newidiadau sydd eu hangen i ymateb i'r pryderon yma sy'n cael eu codi gan y gweinidog yn y llythyr yn nwyl o'r Llywodraeth ei hun. Mae'n hysbys bod yr atebion bellach yn dibynnu ar polisïau rheolau cynllunio ac ati sy'n cael ei gosod gan y Llywodraeth yng Nghaerdydd. Felly, ydyn ni'n cael ymateb a nodi bod yr atebion arwyddocaol i'r pryderon mae'r llythyr yn godi yn ei dwylo nhw hunan, lle? Mae'n sicr fedra i adrodd yr farn yna yn ôl i swyddogion i weld beth sy'n i'w gael, ond dwi'n saff iawn, wrach bod John fwy fyny efo hwn. Dwi ddim gwaith i dilyn beth sy'n y manifestos wahanol bleidiau ar cynllunio ar iaith Gymraeg chwaith, so mi fydd yna bosibl fydd yna newidiadau yn y maes yma ar ôl etholiad. Diolch. Dwi'n wrach bod hwn rhywbeth hefyd yn ei gael sgwrs, ychwanegu'r sgwrs, byddwn ni'n gael pan da ni'n trafod yr ymateb y llythyr arall o ran yr cynnig nath John Pugh wneud. Wrach bod sa'n gallu bwydo hwnna mewn iddo hefyd o ran be da ni ddisgwyl gan y Llywodraeth a be da ni ddisgwyl Llywodraeth wneud hefo ni. Diolch Judith. Owain. Diolch Cadeirydd. Ia, dwi wedi derbyn sawl un o'r llythyr yma yn y gorffennol ac dwi'n cofio gweld llythyr mor gadarnhaol a bydde fel yna Judith ac ambell un arall wedi dweud. Mae yna sawl peth yn ogystal yr ochr ariannol, wrth gwrs. Mae yna sawl beth sy'n ni'n galw fel bachyn y fydden ni ddefnyddio at y dyfodol. Felly fysa diddorol gael gweld be ydy ennill yn rhannu'n gobeithio ni, ella bod yna rhywbethau yma fydden ni ddefnyddio i rhoi gweithio yn y dyfodol. Gai jyst godi un pwynt penodol ac hynny ar dudalen 61, lle mae yna gyfeiriad at y dyletswydd economaidd cymdeithasol sy'n newydd ddod i rym. Ac sut da ni'n mynd i ddal asesiad o hwnnw ar draws gwahanol strategaethau da ni'n neud. Dwi'n gwybod y drefn arferol wedi bod na fath o ryw asesiad yn cael ei wneud o bob dogfen enghraifft yr ochr Gymraeg neu cyfartaledd yna. Sut da ni'n mynd i ddal y dyletswydd yna yn ein gweithgareddau o ddydd i ddydd? Diolch. Amir? Mae'r asesiad yn cael ei wneud yr un pryd a mae'r asesiad ar gydraddoldeb yn cael ei wneud. Mae yna gytundeb di gael ar draws y sector cyhoeddus i'r cyrff sy'n berthnasol i wneud o fel un dogfen ehangach. Ond mae yna lot o ddysgu i wneud hefyd, dwi'n meddwl, a fydd yna wersi yn dod allan o ddal sut mae'r effaith mae'n wneud. Un pwynt dwi'n meddwl bwysig i gofio, mae nhw yn rwla yn y llythyr yma yn cydnabod bod yna materion capacity o fewn y parciau mwyn cyflawni, so mae yna fachyn ychwanegol yna mwyn cael
mwy o adnoddau, neu os am rhaid i ni wneud y gwaith yn hunan bob tro, wrth gwrs, i wneud saff bod ni'n cael dylanwad i uchafu pwrpasau parcio genedlaethol mewn ffordd. Diolch am Tim. Jyst eisiau trafod bach yn bellach ar gweilio tudalen 61 dyfodol amethyddiaeth. Dwi'n gwybod mae Emyr efo hwn agos i gael ono, a dwi'n falch iawn i weld bod nhw'n weld bod ni wedi rhoi cyngor iddyn nhw a di helpu efo'r ymgynghoriad diweddar. Fysa'n meddwl fysa'n ni'n gallu rhoi lot mwy i mewn i creu cynllun sy'n dilyn glasur fydd lot well i'r bobl sy'n defnyddio fo, well i gadwraeth ac i y diwydiant amaethyddol. Ond y cwestiwn fwyaf yw, da chi'n meddwl fysa'n o bosibilrwydd i ni fod rhan o delifro hwn yn y dyfodol? Oherwydd dwi'n gwybod o tir cymen a'r waith i wneud hynny, di wneud lles mawr i'r parc a datblygu perthynas efo'r amaethyddwyr yn y parc. Wel, yn sicr, da ni wedi gwneud y cynnig i helpu Llywodraeth i gynllunio rhywbeth i ddechrau, a wedyn i weld os ni'n gyrff berthnasol i wneud y gwaith yna. Mi da ni wedi gweithio efo Cyfoeth Naturiol Cymru a Llywodraeth Cymru i wneud saff bod cynllun rheoli Eryri yn cael ei adlewyrchu yn yr datganiad ardal. Wedyn maen nhw wedi dweud yn barod bod datganiad yr ardal yn mynd i mwy na law i creu pictiwr o be mae'r cynlluniau yma'n mynd i gyflawni. Ond dwi'n meddwl mae gwleidyddiaeth yn dod i fewn yn hyn yn gry iawn. Dibynnu pa fath o liw fydd yna, os fydd yna 2 blaid yn rheoli. A y pryder sgynnau yn sicr fydd yna lai o bres i wneud y gwaith yma. Felly mae yna lot o bethau gael ei dal i fyny, a na'i mewn i Nigel Vulnerable Zones ar hyn o bryd. Mae hwnna'n ffrai arall sydd angen i datrys. So, yr un beth fydden ni'n gwneud ydy bod yna ar gael, ac os nad i y mil yn mynd i yfad, fydden ni'n gwneud llawer yn byd. Cytuno'n llwyr, ond os da ni'n gallu helpu, dwi'n meddwl fysa'n fel aelod newyddus iawn i weld i'n cynnig os di'r siawns yn dod i fyny. Diolch yn fawr. Diolch Tim. John. Ie, diolch yn fawr iawn, Cadeirydd. Ie, cytuno'n llwyr efo Tim yn fan'na. Mae tir cymen oedd y sgin gorau sydd wedi bod, oedd y gyswllt rhwng yr amaethwr a'r swyddog yn dda iawn, a di sicr da ni wedi mynd ormod i beidio pori ag ati, a mae'r rhaid ni, os da ni eisiau cadwraeth ag amaethyddiaeth i'w ffynnu, mae'r rhaid i'r ddau weithio fe gilydd. Nôl at Brian efo coed, mae gan hawl dweud fod eisiau mapio'r ardaloedd allan, ond rhaid cofio mae tir preifat ydy rhan helaeth o'r parc, a felly sy'n rhaid cydweithrediad gyda'r amaethwyr a'r tirfeiddanwyr sy'n pia'r tir. A dwi'n cynnig mae'n debyg mae coed masnachol fysa'r rhan fwyaf goed fysa eisiau i plannu, achos mae rhaid i rywun drach ar return on investment. Dydy coed cynhenid ddim yn dod â ddim yn return o gwbl. Felly, fel busnes, pwy sy'n ei blannu coed cynhenid pam oes e ddim yn return yn ôl. Ac wrth gwrs gyda'r dwristiaeth gyndaladwy a'r awyr agored, wrth gwrs mae gennym ni bolisi cynllunio i edrych fewn i hwnnw ac i wneud siŵr o hwnnw'n gweithio. Ac wrth gwrs, y beth pwysicaf fi ydy diwylliant treftadaeth ar Gymraeg. Mae'n gwneud siŵr o'r polisi cynllunio yma i hybu economi bydd y dyfodol yr iaith Gymraeg a'r pobl cynhenid sydd eisiau byw yma. Diolch John. Elwyn. Diolch Cadeirydd, dwi'n cytuno o'r peth o John Tew wedi dweud yma. Os ydyn ni'n mynd ar ôl chwaneg o goedwigaeth ydy, mae eisiau mynd ar ôl hefyd rheoli pla fydd yn y coedigoedd yma. Megis ffynogod am o'ch dear. Mae hyn hefyd yn boen ar byd natur yn enwedig y tron o'n ffermwyr. Diolch Elwyn. Do, mae'n jyst angen bod ni'n gwybod beth ni'n delio hefo hynny. Dwi'n meddwl na plannu coed yn bob man di'r ateb i bob peth, ond da ni jyst angen gwybod pa goed ac yn lle sydd yn addas. Achos mae gyda ni brosiect eitha mawr yn ymwneud o'r gellad oes lle da ni'n tynnu coed i lawr am bod ni wedi cael ei plannu mewn lle
oedd dim yn addas. Wrth gwrs, mae rhaid i wneud bob beth fedrwn ni i reoli ac lleihau defnydd o carbon. Os na ddim cwestiwn arall, wneith rhywun gynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad, sgwylwch chi dda. Elwyn yn cynnig? Nwch chi ag Edgar yn eilio, nwch chi gyd dangos efo llaw las. Sgwylwch chi dda. Gwr. Ydyw gario. Felly, ysgrifennu symud ymlaen at yr rhaglen waith gorfforaethol. Iwan? Diolch, Mr. Cadeirydd. Mi'n gweld chi ar adroddiad bod ti'n o dan ddeddf llesiant, bod ti'n ofynol i gyrff gyhoeddi datganiad llesiant. Ac mi gofiwch chi, wrth gwrs, bod ni wedi mabwysiadu datganiad llesiant a'r amcanion llesiant yn y Pwyllgor Berfformiad ac Adnodda ar y 3 o Fawrth. Wedyn, mae'r amcanion llesiant sy'n newid mabwysiadu, mae'n canolbwyntio ar 3 maes gwaith allweddol, sef amgylcheddau cydnerth, cymunedau cydnerth a ffyrdd cydnerth o weithio. Mae gan bob un ohonyn nhw 5 is-thema sydd yn galluogi ni ffocysu yn fwy ar y prif amcanion. Wedyn, yn unol â drefn sydd wedi bodoli, da ni wedi gosod allan rhaglen waith corfforaethol blynyddol. Mae'r amcanion llesiant hunan, wrth gwrs, yn ei tymor canolig bellach. Maen nhw'n rhedeg am 5 mlynedd, ond mae'r rhaglen waith corfforaethol yn rhedeg o flwyddyn i flwyddyn. Mi fydd yna rei materion, os ni'n tybio fydd yn rhedeg drosodd o un flwyddyn i'r llall. Bob dim yn mynd i ffitio yn berffaith i'r flwyddyn. Mi welwch chi yn yr atodiad sef yr rhaglen waith ei hun. Da ni wedi gosod allan yr prif thema, yr is-thema, beth yw'r materion da ni yn ymwneud yn ystod y flwyddyn. A wedyn, yn dilyn hynny wedyn, mae yna ran sydd yn dweud sut da ni'n mynd i fesur. So, bydden nhw'n gwybod bod yn llwyddo i gyflawni'r amcan llesiant pan, a wedyn mae yna reswr o bethau da ni'n mynd i fesur yn ystod y flwyddyn. Mae hynna'n berthnasol i'r 3 amcan llesiant. Dydw i ddim yn pasio mynd drwyddyn nhw fesul tudalen, ond os ni jyst yn deud hefyd bod y materion sydd yn cael ei roi yn yr rhaglen waith yma, da ni wedi ceisio bod chydig bach fwy strategol i natur ar beth sydd yna. Mae yna aelodau wedi dweud yn y gorffennol bod ni'n edrych ar bethau i fan, felly dwi'n gobeithio bod chi'n cytuno bod hein yn materion efo chydig bach o'r gig arnyn nhw mewn ffordd, a bod chi'n gallu gwir gweld y gwahaniaeth sy'n cael ei wneud, ond yn gwerthfawrogi unrhyw fewnbwn sydd gennych chi. Ac mae agor o fyny i'r drafodaeth. Diolch Iwan. Rwy'n unau gwestiwn neu sylw i wneud am y fformat? Pawb yn fodlon hefo'r Owain? Can I just deud un peth? Dwi'n meddwl bod nhw'n edrych yn lot well. Iwan, bydd o'n lot haws i chi fel swyddogion hefyd, dwi'n meddwl. Bwyd yn ôl, lot haws i ni fel aelodau'n dall hefyd, so na, da iawn. Diolch, Tracy. Dwi'n gobeithio fydd yna barhau pryd o'n i'n adrodd yn ôl yn y materion yn y Pwyllgor Berfformiad ac Adnodda. Diolch yn fawr. Diolch, Tracy. Owain? Ie, dwi'n cytuno efo sylwadau Tracy. Un peth oedd yn haro fi, ac dwi'n gwybod tydi o ddim wedi i adlewyrchu yn y datganiad llesiant, ond y berthynas adolygiad y cynllun datblygu lleol efo'r rhaglen corfforaethol. Mewn ffordd, da ni yn dechrau broses o adolygu hwnna, a dydy o ddim yn cael ei adlewyrchu yn y rhaglen corfforaethol. Dwi'n gwybod lle iddo fo fod i fynd, ond felly sy'n gwerthfawrogi sylwadau Iwan ac John ella o ran fel bod ni, sut da ni'n cadw golwg ar cynnydd yn
yn yr adolygiad. Ie, fe rai ymateb ar hwnna. Mae'r amseriad ddim yn gweithio yn rhyw wych iawn, fel ydych chi'n gwybod, mae'r adolygiad y cynllun datblygu am gychwyn yn ffurfiol 2023 ac yn bara 4 mlynedd. Felly, erbyn mabwysiadu'r cynllun yna, mae'r broses jyst pyn bach tu ôl y broses yma. Ond yn sicr, un peth mi fyddwn ni'n neud bydd yn gysylltiedig i hwn ydy o ran creu unrhyw is-bolisia fel SPG neu rhywbeth fel gall hynna ffiltro fewn i'r gwaith yma. Felly, o ran adolygiad ei hun, bosib pyn bach yn rhy bell ar hyn o bryd i ni integreiddio fo yn uniongyrchol, ond dwi'n meddwl efo is-bolisia y cynllun cyfredol rwan, bydd hynna yn bosib. A bod angen rhyw atodiad sydd yn helpu ni fel aelodau ddeall. Dwi'n deall bod drefn adolygiad ffurfiol i'r cynllun, ond mae yna waith paratoi yn mynd i ddigwydd dros y 1 mis nesaf. Felly bod ni angen rhyw fath o deall beth yw'r rhaglen ar gyfer hynny, os wy'n gyn John a'i dîm amser i fewn at ei gilydd, a'r capacity dwi'n gwerthfawrogi. Mae yna, ar y pwynt yna, mae yna fwriad i ddod o hynna ger bron y pwyllgor cynllunio. Dwi'n meddwl gorffen efedio o ran y rhaglen ar gyfer yr adolygiad. Diolch i chi'ch dau. Judith. Diolch yn fawr. Cytuno efo Tracy a Owain, mae'n gwerthiadau mawr, mae'n edrych yn wych iawn. Diolch. A tudalen 81, da chi'n sôn am strategaeth ymgysylltu. Jyst gynnau ddiddordeb mawr yn y maes yna, a wen dros gwni, ydy o bosib i gael cipolwg ar hwnna? Ydy o'n briodol i holi am hynna? Diolch. Dwi'n yn sicr, ond dwi'n meddwl mae'n dod i'r gweithgor nesaf neu'r gweithgor dilynol. Iawn, champion, diolch. Diolch. Tim? Jyst un peth bach. Ar tudalen 3, da ni'n sôn am ymateb i Challenger newydd yn hinsawdd. Mae hwnna, beth yna'n gret, ond bys ni'n licio, da ni'n sôn amdano fe llefydd eraill, ond o ran sut mae'n edrych a sut mae'n mynd o draws, does dim byd am rheolaeth tir a sut da ni'n gallu, falle mae rhywbeth o ran policies yna, ond rhywbeth sy'n ymateb o ran reoli tir, reoli mewndir yn arbennig. Bysa'n neis cael rhywbeth fel yna i mewn na, jyst i ddangos bod ni'n meddwl tu allan i'n eiddo'n hynna'n. Bosib ychwanegu hynna, Iwan? Dwi'n sicr mae'n cael ei wneud yn barod, ond mae'n jyst cael rhywbeth i mewn ma sy'n dangos bod ni'n gweithio ar hwnna. Mae AEC 2.5 yn mynd i gyffwrdd ar hwnna, lle? Ynddi. Ond jyst trio cael rhywbeth sy'n mwy explicit hefyd. Os di'n bosib, jyst i ddangos bod ni'n gweithio ar hwnna hefyd. Tra bo Iwan wedi dweud bod o'n croesawu sylwadau, dwi'n siŵr bod o'n ofni newidiadau, ie? Na, mi fedra i dderbyn newidiadau, does ddim pobl yn y bon o hynna, ond mater o falans ydi o de, sef os ydych chi'n meddwl bod hwnna'n strategol ac eisiau ei gynnwys, iawn, ond dwi'n meddwl, oedd pwynt Emyr, oedd dim iawn, fan un o'r un pwynt, dwi'n meddwl bod yr adroddiad yn ei gymysiynu a mynd i adrodd ar yr elfennau yna, a fydd yn cynnwys beth da ni'n neud yn y maes amaeth. Jyst eisiau cael o disgwennu lawr rwle yn o'n i gallu dweud, ie, ylit yma fod yna lle da ni'n neud, a dwi'n deall bod y waith yn cael ei wneud, a dwi'n deall bod chi'n meddwl amdano fo, ond jyst cael rhywbeth yna sy'n grŵp Brian efallai gallu dangos weld dyna fod na ni'n neud. Os di pawb yn meddwl, fydde weld bod o'n mater strategol i'r awdurdod, felly, nawn ni gynnwys o. Diolch. Brian. Thank you, Chair. Yes, I echo the comments of others that the way it's set out now, it becomes much clearer to follow things through. So that's great.
turning to the resilient ways of working section, I was just be interested in Ewan's thoughts as to the way that we've got it set at the moment, whether he feels that gives him the opportunities to take on board a couple of the things that came out of the audit review that we discussed earlier, particularly in regard to the legacy from the grant funding projects, and also the question of staff resilience in relation to how we spot and grow talent within the organisation, and whether in fact we have a policy at the moment of how we do that. If not, maybe within the programme there we should find a home to consider a policy for how we spot talent within the organisation and grow it to gain wider experience, not only within the organisation, but perhaps within other national parks within the country on secondment for periods to gain different skills and insights from which we can benefit. So really any comments you've got as to whether those two things can be covered within what you've got at the moment or whether we need to add to it. Diolch Brian. Dwi'n meddwl, bydd oedden ni'n paratoi hwn, oedden ni'n ymwybodol bod Joe yn mynd i'n ymddeol, a wedyn pryd ddoth i adrodd yn ôl, nath i adrodd ar rei elfenna, deud yr achos yn well ar ôl olynydd hi fedru fod yn ganolbwn perthasol ar y materion yma. Ond, os ni'n bendant yn cytuno wrach bod eisiau cynnwys bod ni'n edrych allan am yr datblygu yn gweithlu ymhellach. Felly fysa'n wedi cael ei ychwanegu yn CU1, dwi'n meddwl. Lle fysa'n ni'n medru bod yn edrych allan am yr staff a beth yw'r cyfleoedd sydd gennym ni i datblygu nhw'n fewnol yn rhan bwysig iawn wrth gwrs o sicrhau bod yna gydnerth yn y ffordd o'n ni'n gwynebu yr heriau'r dyfodol. Diolch yn fawr. Thank you. Os oes na ddim cwestiwn arall, wneith rhywun gynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad hefo ychwanegiadau Tim ac sylwadau Brian. Edgar a Phil yn gynnig, nwch chi gyd dangos gwrch chi dda. Mae hynna di gario. Diolch yn fawr iawn, diolch Iwan. Iwan, chdi sgwyd yr eitem nesaf hefyd, yr panel Annibynnol Cymru a'r gydnabyddiaeth ariannol. Eitem 13 ar tudalen 95. Eitem 13, ie. Yn gyntaf ymddiheuriadau nes i sylwi bod oedd y link yn y fersiwn Word yn gweithio, ond ydy'r link ar yr PDF ddim yn gweithio ni, felly dwi'n cymryd o'ch bod chi gyd wedi cael yr un broblem. Felly ymddiheuriadau hynna, mae'r adroddiad blynyddol wrth gwrs i gael, os ydych chi'n gwneud chwilio am yr panel Annibynnol Cymru a'r gydnabyddiaeth ariannol mi ddoeth y fyny'n syth. Ond mi oedd y link gathach chi yn y pwyllgor perfformiad ag adnoddau ddwytha yn gweithio, a does o ddim newidiadau sydd yn wneud â'r parciau beth bynnag yn yr adroddiad terfynol, ac oeddech chi'n hapus efo'r adroddiad fel ag yr oedd o gath ei gyflwyno chi nôl yn mis Tachwedd. Felly, yr argymhelliad yn syml iawn ydy nodi cynnwys yr adroddiad. Iawn, sgyn rwy'n gwestiwn, Ifor, Tim ac Elfed, ydych chi'n gwestiwn neu hen ddilod i hynna? Elwyn. Cynnig adroddiad, Cadeirydd. Diolch yn fawr. Dwi'n eilio. A gnwch chi gyd dangos gwrach chi dda. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Ac ymlaen felly i eitem 14, sef adroddiad y gweithgor i'r aelodau. Anwen, sgymryd hon? Diolch, Cadeirydd. Jyst er gwybodaeth, dwi'n bod gen rhywun unrhyw gwestiynau
allan o'r cyfnodion hyn? Nodi rhywbeth? Sgyn gwestiwn? Edgar? Law, sori. Sori. Dim problem. Na, dim cwestiwn. Nwch chi ddangos bod chi'n derbyn, sgwrs chi dda. Elwyn, ti gwestiwn? Cynnig yr adroddiad. Rwy'r, nwch chi gyd dangos, sgwrs chi dda? Diolch yn fawr. Nwch chi gario a gwyllu ymlaen i'r calendar o gyfarfodydd. Ydy hwnna'n dderbyniol i pawb? Cymeru bod ar un fformat ag arfer. Anwen nodi FN. Felly, jyst mater o'i dderbyn o, ia. Brian, yn gwneud cwestiwn? Chair, old hand. Cynnig bod ni'n derbyn yn ysgrifennu. Diolch Edgar. Nwch chi gyd dangos os gwrwch chi da os da chi'n derbyn yr calendar. Diolch yn fawr. Hynny wedi gario. Diolch yn iawn chi. So fydd hwnna'n cael ei gadarnhau dy cywiriad dwi'n lli arwain a fydd hwnna'n cael ei rannu'r aelodau i gyd. Diolch yn iawn. Eitem nesaf ydy cyfarfodydd sefydliadau eraill. Os gen rhywun gyfarfod arall mae'n eisiau rhoi sylw amdano fo. Mae gynna i un os oes yna neb, os ydych chi eisiau mi fynd gyntaf. Taw i fyny, Mr Cadeirydd. Y ddrwg iawn gyda Owain. O, yndi. Owain? A dim hen law, diolch. Dwi'n gyrraedd o lawr. Ie, jyst eisiau diweddaru chi efo partneriaeth y biosphere dyddi. Nes i felly fynd i'r gorfod partneriaeth ola, a mi a Tim dy'r cwion yn lle, fydd gyda fo rhywbeth i ychwanegu. Ond yn y bod, dwi wedi bod yn gweithio fel rhan o grŵp gweithredu dros y misoedd dwytha. Fe gofiwch chi, cefndir ydy bod na adolygiad cyfnodol wedi bod o'r biosphere llynedd. Ac y casgliad o hwnnw oedd bod a'n rhoi her i'r partneriaeth ac i gyrff sy'n cefnogi'r partneriaeth. Ydy'r biosphere yn cael ei ystyried yn flaenoriaeth genedlaethol yn dal i fod. A hynny wrth gwrs yn sgil mabwysiadu deddf llesiant cenedlaethol dyfodol. Mi fuon y drafodaethau efo'r Prif Weinidog ddechrau llynedd cyn bod Covid wedi gyfyd drosodd. A beth sydd wedi digwydd yn eich amser ydy bod partneriaeth wedi llwyddo i gael arian o dan gynllun HLF, cynllun adeiladu capacity i adfer yn wyrdd. A hynny i weithredu un o'r opsiynau oedd wedi dod allan o'r adroddiad, sef sut maen nhw'n symud ymlaen, ac un oedd i ddod efo i ben, cario ymlaen fel maen nhw. Y trydydd opsiwn oedd creu neu addasu corff trydydd sector i gymryd drosodd y gwaith. Ac felly mae'r gronfa yma wedi cael ei ddefnyddio os lwydwch chi i roi un bach o gnawd ar yr esgyrn hynny. Ac mi fydd gwaith yna'n cael ei adrodd yn ôl yn mis Mehefin, mis Gorffennaf. Yr ail beth wrth gwrs ydy yr un chi sydd yn ymwybodol o bethau sydd wedi bod yn digwydd yn yr rhan yna'r byd. Ni'n gwybod bod cynllun o'r môr i'r mynydd symud to sea wedi bod ar draws pethau. Ac yn sgil gwrthwynebiad chwyrn ar y pryd, fe dynwyd hwnnw nôl ac maen nhw wrthi'n ail ymweld a os na sut fysa y cynllun a gallu symud ymlaen. Felly mae yna drafodaethau'n digwydd ar sut i fod yn glir ar beth i gwahanol rôl yna. Felly, y beth arall i nodi ydy bod o'n tro yr awdurdod i fod yn ysgrifenyddiaeth ar y partneriaeth. Beth sy'n digwydd ydy bod yr ysgrifenyddiaeth yna hyn wedi bod yn newid o awdurdod cyhoeddus i awdurdod cyhoeddus. Felly, am yr ail dro, mae'n dro awdurdod. Ar hyn, da ni wedi dod i
gytundeb ydy y byswn ni cysiddo economi i barhau efo'r gwaith yna. Dyna di drefn sydd wedi digwydd efo yn achos Gwynedd a Powys yn ystod y 2 blynedd diwethaf bod ni wedi wedi ymgynghoriad efo'r Prifeithredwr, mae yna swmariaeth bach wedi gwneud i gefnogi'r gwaith yna. Dwi'n ddim sgyn Tim rhywbeth i ychwanegu at hwnnw. Wel, ac wedi cael bron phopeth o wain jyst i ddweud yn y waith. Oedd yna cyflwyniad yn y cyfarfod gan Rob Owen a Sue Fudge o Cwmni Bro, ymgynghorwyr sy'n gwneud waith iddyn nhw ar hyn o bryd am y ffordd ymlaen a sut mae'n pethau'n mynd. Oedd hwnna'n un diddorol iawn. Hapus trafod bellach efo sy'n rhywun eisiau gwybod mwy amdan hynny. Diolch. A mae gen i, dwi eisiau jyst sôn am y grŵp, yr we, safle datblygu'r we, ond y grŵp task and finish ar hwnna nes i fynd i. Ond dwi'n iawn o fi wneud hwnna rwan. Ti'n iawn, Tim ydyn gyfarfod mewn wedyn os dyn nhw'n iawn o rwan. Oedd yn gyfarfod difyr iawn, lot o datblygiad ar hwnna. Dwi'n meddwl da ni wedi rhoi gwaith i cwmni enw Creo. Maen nhw'n gwneud waith i fi arbennig o dda, lot o pethau newydd, lot o pethau diddorol yn dod allan hwn. Gwneud gwaith ar y wyddfa'n arbennig ar hyn o bryd i trio rhoi mwy o wybodaeth i bobl deall mwy amdan be maen nhw'n weld, sut maen nhw'n weld y pethau fel yna. Dwi'n meddwl bydd hwn yn rhywbeth defnyddiol iawn a gobeithio fydd yn gallu cael ei ymestyn i llefydd eraill yn y parc yn y dyfodol. Ond unwaith eto mae yna mwy i ddeud, ond di hwn ddim y lle i roi gormod ymwneud, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr. Diolch Tim. Alwyn? Diolch yn amser Cadeirydd. Mi ges i cyfarfod o chwarae rhithiol beth bynnag o fforwm yn ei Ynys Môn ar y 19 o Fawrth, ac mi hwn oedd cyfarfod cyntaf ers y papur gwyn ar ynni gael ei gyhoeddi cyn y Nadolig. Ac mi oedd ddiddordeb mawr yn gynnwys y papur gwyn, ac mi aeth Christopher Bowbrick o Llywodraeth, neu o ran yr ddiwydiant niwclear yn benodol, i fynd trwy'r 10 pwynt ac i ddeud sut be oedd y sefyllfa. Yr unig atoma newydd sydd sicr o fynd yn ei flaen ar hyn o bryd ydy Hinckley, a problema ariannol a chyllido sydd di'r rhwystru mewn mannau eraill, medden nhw. Mi gaethon ni bod bach diddorol gan Wyn Roberts o Llywodraeth Cymru, ac mi ddudodd o beth newydd o'n wedi clywed o blaen, dweud y gwir, bod na gwmnïa o Awstralia a Chanada sydd yn datblygu isotopau meddygol, sydd meddwl fo, a eiria fo i drin cancer, dyna oedd eiria fo. Ond doedd na ddim gwybodaeth ynglyn ar amserlen pryd y bydda hyn yn cael ei datblygu yn Trawsfynydd, nac chwaith pam bod na gwmnïa o Awstralia a Chanada eisiau ymsefydlu yn Trawsfynydd i datblygu rhain. Felly dyna yn fras ac yn fyr ac i bwrpas be oedd cynnwys y cyfarfod, Mr. Cadeirydd. Diolch Alwyn. John? Ia, diolch yn fawr iawn, Mr. Cadeirydd. Oedd fforwm mynediad Eryri a neithiwr gyda ni, a i troi chydig adroddiad. Diweddiad ar Pont y Bermo, fel chi'n gwybod, maen nhw wedi gwneud lot o waith ar Pont y Bermo rwan, ac mae'n mynd i fod ar gau am adegau dros y gaeaf. Mae Pont y Bermo yn National Rail Network Rail CPI, ac felly medrwn nhw wneud be fedrwn nhw echau hi fewn hwysio mewn ffordd. Ac wedyn mi ddoth Rhys i siarad efo ni am llwybr afordir, ac wrth gwrs chi'n gweld yn efyn ar llefydd yma'r broblemau sydd ar afordir mewn sawl lle, mae o'n Aberdyfi a llefydd eraill hefyd. Ac hefyd wrth gwrs mi soniwyd hefyd am y trafferth mae 4x4 yn creu, ac mae hwnnw ran o llwybr afordir hefyd yn topi Aberdyfi a'r gwaith da sydd wedi cael ei gwneud i wella'r llwybrau, ac hefyd y ffordd i'r 4x4 yn y topia fan hefyd. Wedyn ymlaen i rhaglen gwirfoddoli gan Mary Williams o Cyfeillion Eryri, o'n ddiddorol iawn, ac
Annog oedd i eisiau mwy o aelodau o De'r Parc i allu gwneud yr un fath ar Cader Idris. Gobeithio hefyd ymlaen i'r Aran. Ac beth ola oedd Julian Burley o Rheilffordd Llanuwchlyn. Mi roedd o ipyn o ddiweddariad ar y gwaith. Ac be maen nhw'n gobeithio gael yn y diwedd, sef dod â, fel ar ni'n sôn yn ysgwytha, sef dod â rheilffordd fewn i Dre'r Bala. Oedd o'n reit ddiddorol i gwir. Ie, wedi dyna fod i mae'r ffordd nesaf ar y 15 o Fehefin. Fer ac i bwrpas gobeithio chi. Diolch yn fawr pawb. Sas rhywun arall unrhyw adroddiad. Rydw jyst eisiau sôn yn gryno am gyfarfod Fysi ac Emyr nhw, dwi'n meddwl, hefo twristiaeth gynaladwy, lle gathon ni gyfarfod drwy Cyngor Sir Gwynedd oedd i drefnio. Gathon ni gyfarfod hefo swyddogion o Slovenia, Park City ac Jackson Hole yn Utah am sut oedd yn nhw wedi delio hefo y cynnydd mewn twristiaeth ac oedd o'n sawl peth diddorol. Un ydy oedd nhw'n gweld yr un cynnydd o da ni weld, hyn ydy oedd twristiaeth yn llefydd prysur nhw wedi dyblu dros y 10 mlynedd dwytha sy'n cael ei adlewyrchu o beth da ni wedi weld ar y Wyddfa, wrth gwrs. Oedd atebion nhw, oedd y problemau oedd nhw'n gael hefo cyflogau isel, tai drud, swyddi tymhorol hefyd yn debyg iawn i beth da ni'n gael. Yr atebion ydy cael rhywbeth o strategaeth ac gweithio arno fo. Does na ddim ffordd hawdd, does na ddim mater hawdd ond mae rhywbeth sy'n rhaid i ni ymdrin ohono fo, ac dod i ryw fath o ateb. Mi oedd na bobl o blaid ac yn erbyn bob peth oedden nhw'n dweud, yr ateb ydy jyst siarad o bobl a gweithio hefo nhw ac esbonio be oedden nhw'n drio wneud a pam. Ac ar y cyfan oedden nhw'n llwyddiannus, ond oedd hi'n daith hir, ond beth sydd ddiddorol ydy, da ni'n merben yn hynny, lle mae'n broblem sy'n digwydd ar draws y byd, ac mae'n atebion allan yna, ac mae'n rhaid i ni jyst edrych amdanyn nhw. Eitem nesaf sgynnon ni ydy cyflwyno cyfnodion pwyllgor perfformiad ac adnoddau. Alwyn? Diolch yn fawr iawn, Secretary, a cyfarfod y cynhaliwyd ar y deunawfed o Dachwedd llynedd. Mi gwelwch nhw yn dechrau ar dudalen 109, 110, os yna bod yn unrhyw yn codi y cynodion, mae'r gwybodaeth yma nhw, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 16, 117 a 119. Diolch yn fawr iawn, Secretary. Diolch yn fawr, os gen rwy'n gwestiwn yn codi, neu wneith rwy'n gynnig bod ni'n derbyn os gwrwch chi dda. Owain yn cynnig? Jyst cwestiwn sgyn i, dwi'n sôn i'n reid 9 o Dachwedd ydy hyn. Mi gathon ni gyfarfod o'r pwyllgor mis Mawrth yn edo. Dyn nhw ddim yn barod eto, dwi wedi bod o dan bwysau gwaith. Parhad i gynnig yr rei. Diolch Arwen, diolch Owain. Rwy'ch chi gyd dangos bod chi'n derbyn nes gen rwy'n gwestiwn. Edgar, Elwyn, sgwch chi gwestiwn? Jyst cynnig. Eilio ni. Diolch yn iawn, os ydych chi gyd dangos bod chi'n derbyn sgwrwch chi dda. A mae hynna wedi gario. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Hwnnw ydy'r eitem ola heddiw. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cyfraniadau ac gobeithio gewch chi diwrnod braf yn wyll y dydd. Diolch yn fawr iawn. Wel.